Hari fundi, mi fundi, mi fundi, mi fundi, amba fundi. Hufuro robo mtrifu, djangaliye. Ha? Djangaliye, watsa ndo wandru wambo karino ngwaro modua, lipve mapesa wandru ne dhahabu bo bwidzi la madzi. Arrête, ba wena nkalizi. Tu viens sur les caméras, tu ouvres ta bouche, tu ouvres ta bouche, lipve malene randzi. Hein? Au djuto iho watataya. Mais je vais juste te dire une chose, si je vais en enfer, alors prépare-toi parce que ta place, elle sera à côté de moi. Elle sera à côté de moi parce que kapvatsi shetwani mura nawe, wewe nde mshamfu. Hein? Wewe nde mshamfu, je te le dis en face. Djibril wa madzi, hari fundi, amba fundi, n'importe quoi, nyinyi ndanyi mtoka urihomesa pvo djuwani. Parce que ta place, elle sera à côté de moi. Elle sera à côté de moi parce que kapvatsi shetwani mura nawe, wewe nde mshamfu. Hein? Wewe. Hari fundi, mi fundi, mi fundi, mi fundi, amba fundi. Hufuro robo mtrifu, djangaliye. Hein? Djangaliye, watsa ndo wandru wambo karino ngwaro modua, lipve mapesa wandru ne dhahabu bo bwidzi la madzi. Arrête, ba wena nkalizi. Tu viens sur les caméras, tu ouvres ta bouche, tu ouvres ta bouche, lipve malene randzi. Hein? Au djuto iho watataya. Mais je vais juste te dire une chose, si je vais en enfer, alors prépare-toi parce que ta place, elle sera à côté de moi. Elle sera à côté de moi parce que kapvatsi shetwani mura nawe, wewe nde mshamfu. Hein? Wewe nde mshamfu, je te le dis en face. Djibril wa madzi, hari fundi, amba fundi, n'importe quoi, nyinyi ndanyi mtoka urihomesa pvo djuwani, bo mazetwani ya shonga. Hari fundi, mi fundi, mi fundi, mi fundi, amba fundi. Hufuro robo mtrifu, djangaliye. Hein? Djangaliye, watsa ndo wandru wambo karino ngwaro modua, lipve mapesa wandru ne dhahabu bo bwidzi la madzi. Arrête, ba wena nkalizi. Tu viens sur les caméras, tu ouvres ta bouche, tu ouvres ta bouche, lipve malene randzi. Hein? Au djuto iho watataya. Mais je vais juste te dire une chose, si je vais en enfer, alors prépare-toi parce que ta place, elle sera à côté de moi. Elle sera à côté de moi parce que kapvatsi shetwani mura nawe, wewe nde mshamfu. Hein? Wewe nde mshamfu, je te le dis en face. Djibril wa madzi, hari fundi, amba fundi, n'importe quoi, nyinyi ndanyi mtoka urihomesa pvo djuwani, bo mazetwani ya shonga. Hari fundi, mi fundi, mi fundi, mi fundi, amba fundi. Hufuro robo mtrifu, djangaliye. Hein? Djangaliye, watsa ndo wandru wambo karino ngwaro modua, lipve mapesa wandru ne dhahabu bo bwidzi la madzi. Arrête, ba wena nkalizi. Tu viens sur les caméras, tu ouvres ta bouche, tu ouvres ta bouche, lipve malene randzi. Hein? Au djuto iho watataya. Mais je vais juste te dire une chose, si je vais en enfer, alors prépare-toi parce que ta place, elle sera à côté de moi. Elle sera à côté de moi parce que kapvatsi shetwani mura nawe, wewe nde mshamfu. Hein? Wewe nde mshamfu, je te le dis en face. Djibril wa madzi, hari fundi, amba fundi, n'importe quoi, nyinyi ndanyi mtoka urihomesa pvo djuwani, bo mazetwani ya shonga. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي كان ولا مكان وهو على ما كان قبل خلق المكان، لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، watukufu ikao, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu, nimwandzawoni hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Usiku wa leo unu, ye darasa ibaliya aya za Qur'ani ikao ngizo ndziro ndrondrondro, ikao karina urenga wakati mwindji. Ibaliya aya za Qur'ani, ikao ze aya za Qur'ani izo ngazidjo uka ndraru, nne, ntsanu, cinq versets, ridjo uzishiliya o wakati unu bo watukufu. Namnisamihi ili ntsirenge wakati mwindji, haina mndru yapveze yare salamu, haina mndru yapveze yadjibu ze salamu zadja pvanu, haina mndru yapveze ya partager video, yatriye j'aime au ka iyo nde sécurité, esheleo wadingo hudja wasignale video ili idjo ubegi wandru watsishiye. Pveza utriye ceinture yahaho niyo nde j'aime spécial. Waure salamu, udjibu ze salamu. Wambiye le tengwe, إني أحبكم في الله, nganimwandzoni nyontsi piya hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Eka usa hwamba ze ndrongo izo, ngaridjo utowa ye Fatiha, kayina urenga dakika zindji, ngedjo urenga dakika ndzima au mbili, rindjiye direct oharimwa ze habari. Ze habari za leo ngizo ndziro ndrondrondro, tsena ngizo ndziro ndrondrondro, tsena kazitsi za mzaha wala blague wala bêtise. Eka pvwadja ndrongo za utseha mndru ngudjo tseha, sha tsi nyangu, au kano wakomori wamba zembi nde zitsesao. Kayitsi ya mzaha, kayitsi ya mzaha ze habari. Watukufu wa Islamu, ndo tsokana riombe Mungu, Mnyezi Mungu yarihifadhwi, yahifadhwi wana, yahifadhwi ulezi. Iyo nde ya mwando yabidi ripvoshele Fatiha harimwa dakika ndzima. Ili nindjiye direct harimwa ze habari, ikao ngapvo video pvanu ndjoka uzitriya, wandru wadjoka hwishiya ze habari zidjoka hambwa pvanu. Ngamdjo buliya ye volume, ngamdjo hwishiliya ze video. Ngamdjo buliya ye volume, nyontsi piya ngamdjo hwishiya ze video. Ndjamba video ndzima, nde ze video. Yapvo ngapvo video ndzima, tsi ndzima. Nde ze video, ngamdjo buliya ze video, mwishiliye bo watukufu. Waislamu wa kheri, ena ritowe Fatiha. Mnyezi Mungu narihifadhwi, yahifadhwi wo ulezi. Mnyezi Mungu narihifadhwi, narambe amina. Mnyezi Mungu yahifadhwi o ulezi, narambe amina. Mnyezi Mungu ahifadhwi wana hatru na twabiya mbi. Mnyezi Mungu ahifadhwi wana hatru na ndziya mbi. Mnyezi Mungu ahifadhwi wana hatru na ndrongo za shetwani. Mnyezi Mungu naokowe wana hatru, yawadundze ndziya ndjema. Mnyezi Mungu nawadundze ndziya ndjema. Mnyezi Mungu natowe wana wadunga bange na mvinyo na twabiya mbi na malezi mayi. Mungu nawatowe harimwa malezi mayi. Mnyezi Mungu yawatriye harimwa malezi mema, yawadundzize twabiya ndjema na dini, na unono na baraka na maesha mema. Djangaliye, ha? Djangaliye, watsa ndo wandru wambo karina ngwaromo dua, lipve mapesa wandru ne dhahabu bo bwidzi la madzi. Arrête, ba wena nkalizi. Tu viens sur les caméras, tu ouvres ta bouche, tu ouvres ta bouche, lipve malene randzi. Hein? Au djuto iho watataya. Mais je vais juste te dire une chose, si je vais en enfer, alors prépare-toi parce que ta place, elle sera à côté de moi. Elle sera à côté de moi parce que kapvatsi shetwani mura nawe, wewe nde mshamfu. Hein? Wewe nde mshamfu, je te le dis en face. Djibril wa madzi, ari fundi, amba fundi, n'importe quoi, nyinyi ndanyi mdjoka urihomesa bo djuwani, bo mazetwani ya shonga. Hari fundi, mi fundi, mi fundi, mi fundi, amba fundi. Hufuro robo mtrifu, djangaliye. Ha? Djangaliye, watsa ndo wandru wambo karina ngwaromo dua, lipve mapesa wandru ne dhahabu. افتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم اهدنا واهد أولادنا. اللهم احفظ أولادنا من رفقاء السوء. اللهم جنب أولادنا من رفقاء السوء. اللهم احفظهم من رفقاء السوء. اللهم ارزق أولادنا وبناتنا الفهم والحكمة والمعرفة والأدب والدين وحسن الخلق. اللهم بارك لأولادنا وبناتنا وجنبهم رفقاء السوء. اللهم اهد أولادنا. أولادنا وبناتنا، ولمن ليس له ذرية ارزق له ذرية صالحين، ولمن له ذرية ارزق لهم ذرية صالحين. اللهم بارك لنا وبارك لأولادنا وبناتنا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Baada risa ritowe Fatiha, yapvo apvasa, ngamdjo unisamihi nindjiye direct pvo nazingara ze telefoni zinu zo mbili. Uka ngamwona uka tsizingara telefoni mbili. Inu ngiyo na ze video ridjoka utiya pvanu rishiye. Inu ngiyo na mafoto ridjoka uyaona pvanu, bo watukufu wa heri wa imani, tsi foto dzima sha ngawo mendji mafoto. Ridjoka uona e mafoto yawo, rione ze video zinu. Fundi, ze video ngizo pvanu tsi ndzima, tsi mbili, sha video, ikao ngaridjo uziona ndzima ha ndzima, ze video izo, ngaridjo kishiliya ze habari, zidjoka hambwa pvanu, dans quelques instants. Fundi, pveza wandise, ngamwandiso ze habari bo Waislamu. Hautsaha nandise ze habari tsidjo tsaha nyontsi piya haina mndru yambe, إنا لله وإنا إليه راجعون. Fundi, haina mndru nambe, إنا لله وإنا إليه راجعون. Fundi, haina mndru yapvo nambe le kalima ilo. Harimwa wo ulime, harimwa ye commentaire, harimwa ye j'aime, haina mndru nambe, إنا لله وإنا إليه راجعون. Sababu ndrini, hauka Mtrume hamba haina mswiba, tsi mpaka mndru hafu. Haina zatabisha mwanadamu Isilamu, uwo mswiba. Na zinu unu mswiba. Pvofu, unu mswiba mhuu, na kafa dziro, na tanga dziro, haina mndru nambe, إنا لله وإنا إليه راجعون. Fundi, haina mndru na répéter le kalima ilo uke swiri, إنا لله وإنا إليه راجعون. Hauka unu mswiba, hauka linu kafa, unu mswiba mdziro, na linu kafa dziro. Mnyezi Mungu narihifadhi, Mnyezi Mungu yarihifadhi, Mnyezi Mungu yahifadhi owana, Mnyezi Mungu yarihifadhi, Mnyezi Mungu yahifadhi owana. Fundi, raha nedja ndjiyo harimwa ze habari zinu, nganimtsahoni nyontsi piya. Haini mwanadamu yambiye Mungu ukana karitsi radhi neze ndrongo zinu. Eka ngapvo wambao ka haina mndru yo nde vie yahahe. Wambao yo tsamfera hawo. Wambao yo mafitsi. Sisi ngarambao bo Mnyezi Mungu ka inu tsi mafitsi. Sisi ngarambao bo Mnyezi Mungu kana yanu tsi mafitsi. Sisi bo Mnyezi Mungu ngarambao inu haja hatru sontsi piya si ummati. Uka Mngu nde wamba harimwa ye Kur'ani, rewona mbi riziharaze. Rambe kweli yahaho. Wazamba, haina wazamba rizambe. Mtrume alayhi salatu wassalam hamba edjo ona ndrongo mbi, ika ngudjo shinda yaziziye ho mhono, yarumiye mhono. Iyo ndrongo ya sirikali, ndo walona mhono wa nvu wa ushinda waziye ndrongo. Mtrume harambiya etsudjo shinda, mtru katsina nguvu yaziya ze ndrongo mbi, ena subuti yazambe. Ngudjo deziwa, yalihidzwa, sha mndru nazambe uka zinu haramu, zinu kazirendwa. Eka mndru kana usubuti yazambe, e mndru nakoze roho yatabihe iye roho. وذلك أضعف الإيمان. Na iyo nde imani dhaifu, iyo nde imani faible. Yaani, ye ulo na imani ya faible, nde djo tabihe roho sha kana usubuti yazambe. Hayizo Mnyezi Mungu, sisi karitsutsaha reke harimwa i imani faible sisi. Karitswandza reke harimwa imani faible bo Mnyezi Mungu. Uka rikoze roho basi. Sisi ngaso harimwa owazambao, ngasi pvuhari. Pvo ritsona nvu, ritsona sirikali ya unvu, ritsona jeshi la utowa amri riziye ndrongo he mihono, sha karitswandza reke wararu watabihao he roho basi. Ngasi harimwa owazambao. Ngaritabihe roho, rirudi tsena rizambe. Mnyezi Mungu ngawe shahidi, shuhudiya bo Mnyezi Mungu. Wo ummati unu walo pvanu ngwaishiliya we video inu. Owadzadze wanu kwatsi radhi. Ngamdjirongoleyo, niwarongoleye. Na mtreje emu yapvo nyontsi pia na commentaire haina mndru yamba nimrongoleye uka katsi radhi neze ndrongo zinu. Ya uka hadjwandza yazambe, sha katsina pvahanu pvohenda yazambe. Nimrongoleye mimi, nambe kutsi radhi. Triye emu yahaho, utre commentaire yahaho, nihurongoleye. Watukufu wa Islamu, ili nindjiye oharimwa ze habari zahe ze video zinu ndjoka uzitriya pvanu apvasa ze video ndzima ha ndzima. Rizishiliye, handani ngarilaaniyo ze ndrongo zinu bo Mnyezi Mungu. Si karitsi harimwa wandru wambao yo bêtise, au mzaha, au yo tsamfera hatru, au namrilawe, sisi ngaritabihao ze roho, tsi basi ngarizambao heze hanywa, mimi ngamzambo pvanu, nano walo pvanu waishiyao e darasa inu, ne video inu nirongowao, walo YouTube na Facebook na pia na WhatsApp na izo pia, ngamwarongoleyo haka ngamwono ze j'aime zahao ngwantriniyao yapvo neze commentaire, ya uka pvao kwatsi radhi, ngwazirongowao sha ndapvo wandru watsodjo hishiya, mimi nirongowao, wandru waishiyao, ngamwarongoleyo hauka wedjo andza warongowe, sha kapvatsi mndru waishiliyo. Mimi ndjo urongowa pvwake wandru waishiye, ngamdjirongoleyo niwarongoleye, ya ukana kwatsi radhi, ngwalaaniyo ze ndrongo zinu, tsena ngwazambao hadjikuu, tsena ngwazambao hadjikuu, haukana Mnyezi Mungu eka ngupveho baya, yeka ndo tsunguwa eyafanya ze ndrongo, neyatsufanya. Sha Mnyezi Mungu yetsopveha le baya kamili, hangamiza wandru. Izo watukufu, ili nidjo ubuliya ye video ne mafoto riwone. Waislamu, rangu risarilani ze ndrongo ngamwandiso bo watukufu ezari hantsi pvanu usiku wa leo, e darasa ya leo. Ye darasa ya leo bo fundi ipveza utreze video rishiye ngamdjo triya pvasa ne mafoto mke makini. Sha bo fupveza, namnipve mna 2 minutes basi ngena ndiso traze video ndzima ndzima rishiliye. Raha nedja ndjiya yapvo. Namnisamihi bo watukufu. Namnisamihi bo watukufu. Nimnikeni hadithi ndzima basi, tsina udépense. Hadithi ndzima bahi. Ye hadithi iyo ya Mtrume, wakati yo nimtrineni ze video nandise ze habari. Hadithi ndayipvi? Nde hadithi yalawana na Abi Umama. Ye Abi Umama hambadje? Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana: كيف أنتم إذا طغى شبابكم وفسدت نساؤكم. Ewe Isilamu, ngamdjo ukayadje? Ngamdjo ukayadje, eka msa mwaswili zama ye madjeni, wanaume wapoteya wadungu twabiya mbi, o wanawashe madjeni wapoteya pvao wadungu twabiya mbi zatsu lazimu Mwisilamu. E maswahaba washangaya, wamba: Ya Rasulallah, pvwatsodja wakati o wanaume madjeni wadunge twabiya mbi za ushamfu na ufisidifu, o wanawashe pvao wadunge twabiya mbi za ushamfu na ufisidifu, watoto madjeni. Ngedjo hudja Waisilamu? Mtrume swallallahu alayhi wasallam hambiye maswahaba uka: وأشد من ذلك سيكون. Ngapvo zidjo uka gravu raha nizo. E maswahaba wamba: Izo ndazipvi zidjo uka gravu bo Mtrume? Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana: كيف بكم إذا أمرتم بالمنكر ونهيتم عن المعروف. Ngapvwadjo udja wakati wandru ngwadjo uhima wadjo shangiriya zembi, wezitra shime, wetriya shime owazifanyao ukana iyo développement, yao maendeleo, haina mndru nge libre, haina mndru nge libre. Ze ndjema, edjo kahandza yaziamrishe, ngudjo deziwa yaone hetsi hindru, wandru ngwadjo udunge rythme, wadjo amrisha zembi, wadjo triya kurwaji zembi, weshangiriya zembi, halafu yedjo hima ngwandzo amrishe ndjema, ngudjo oneha mndru wa dingoni, yaonehe uka katsi à la mode. O wakati wo ngaudjo hudja, wandru wadjo do amrisha zembi, weharamisha ze ndjema. Edjo andza afanye ndrongo ndjema, yambe ndjema, wandru ngwadjo amba namzirantsi ba izo tsi ndjema. Sha zembi, ndezidjo uhimiliwa zitriniwa kurwaji. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ze ndrongo izo, uka ngazidjo uwaswili bo watukufu, ngazidjo uwaswili bo watukufu, ili nidjo hudja pvasa nitriye ze video zinu, ridjoka uzidunga pvasa, rishiliye ze habari zahe débat, ndjoka undjo harimwa e débat yinu uka inu ketsi nyangu, sha lazima ntowe hadithi ya Mtrume, ili nindjiyo harimwa e débat yinu, ngamtimize hadithi nindjiyo harimwa e débat, yaheze video zinu ridjoka uziwona ne mafoto na izo pia, haizo Mtrume swallallahu alayhi wasallam hauzisiwa, e maswahaba wamuzisa: أوكائن ذلك يا رسول الله؟ Izo ngazidjo udjiri wakati wo ngaudjo hudja? Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana: وأشد من ذلك سيكون. Ngapvwadjo uka ndziro. ndziro raha nizo. Ngapvwadjo uka ndziro gravu raha nizo. E maswahaba wauzisa Mtrume, e izo ndapvi zipvi tsena ye gravu? E Mtrume hamba ukana, كيف بكم إذا لم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر. Ngapvwadjo udja zama, wandru ngwadjo uka wahara, hwamba zinu haramu, usilamu uharaza. Ngapvwadjo udja zama wandru watsoria, mndru kana usubuti ambe, zenye, zintsi haki, untsi usilamu, ngapvwadjo udja wakati wandru ngwadjo uria, hosubuti wahara zembi, zidjoka hangamiza wo umma, wandru ngwadjo uria. E maswahaba wamba, ngapvwadjo udja wakati wo usilamu karina usubuti ramba zinu kazirendwa, ngapvwadjo udja. Mtrume hamba, ngapvwadjo uka ndziro raha nizo, enda zipvi? Mtrume ngutimize hadisi ili nidjo harimwa e video pvanu, Mtrume ngutimize hadisi hamba ukana, كيف بكم. Mtrume ngulapvo, Mtrume hamba ukana, والذي بنفسي بيده. Ngani mlapviyo ni hele dzina la Mnyezi Mungu, ha Mnyezi Mungu ikao ye roho hangu ngiyo ho mihononi hahe. Mtrume ngulapvo ha Mnyezi Mungu, yazingara ze roho zahatru. Mtrume hamba ukana, والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده، لتكونن فتنة يصير الحليم فيها حيران. Ngapvwadjo udja zama, o Waisilamu, hata mwanadamu uro Mngu swali ufungo tumu, izo yadjo do wona, ngudjo shangaya, ngudjo, ani, ngudjo na bizari, ngudjo kahama pvala nge rukuni katsina mo. Pvofu, ngapvwadjo udja wakati wo ushamfu, no ze twabiya mbi, o Waisilamu wadjo ka uzifanya, o wana Waisilamu mashababi, o wana Waisilamu mashababi wadjo ka uzifanya, o wana Waisilamu mashababi wadjo ka uzifanya ze twabiya izo wanaume na wanawashe, hata wola uro Mngu katsudjuwa ngwendo ndahupvi. Yani, ngudjo do na bizari uka undani. Ipvanu mwamba, izo kweli. Mndru ngudjo do na mandrabo, zila yawonao, mndru ngudjo do na mandrabo, mndru ngudjo kama, ipvanu ngamreve, au pvanu ngami duniani. Haizo o wakati usa udja bo fundi. O wakati Mtrume yahamba udja, ngamdjiyo harimwa e débat, yari hantsi pvanu leo, e darasa ya leo, ye hadisi ya Mtrume iyo, ne aya ya Kur'ani ndjo hitowa, e karisari wono ze video, ngendje ntowe aya ya Kur'ani, bo watukufu. Ngani muzisoni mnidjibu harimwa ze j'aime ne ze commentaire. Yenyi raha, kamtsuona ko wakati udja. Nyi kamtsuona bizari raha. Haina mndru leo yapvo uswali, ufungo tumu ya Ramadhani. Haina mndru yapvo ukubali Mnyezi Mungu. Zinu mwonao zinu, raha kamtsuona mabizari. Raha kamtsuona uka, zinu kweli. Raha kamtsuona bizari uka, udani, ipvanu wanu wa Komori. Bufu, ipvanu hamba dje. Yani, raha zinu mumwishiyao ze habari mndru mwishi, kamtsuona, raha kamtsushangaya. Kamtsushangaya uka bofu, Mngu na rihifadhwi. Mngu na hifadhwi wana. Fundi, ngamdjiyo harimwa ze habari. Enda zipvi, ngasina mwanamshe wahatru Mkomori. Bofu, reka hapoteya, reka hangamia, uwo mwanamshe wahatru. Kapvatsi shuwa, uwo mwanamshe wahatru. Reka randza, reka karidjandza, uwo mwanamshe wahatru. Na dua lazima Waislamu rimombele dua. Bofu, lazima yaombelwa dua. Bofu, reka randza, reka karidjandza, ye mwanamshe wahatru. Reka ye mwi, reka ye mwema, ye mwanamshe wahatru Mkomori. Bofu, ngamredjezo le kalima ilo, e yalikubali ngudjo ta j'aime yapvo. Ngamwambo ye hadisi yahe mwanamshe wahatru. Bofu ngwambo mwanamshe wahatru neze twabiya mbi zo, ye mwanamshe wahatru. Reka ye mwi, reka ye mwema, sha ye mwanamshe wahatru Mkomori. Bofu ye mwanamshe wahatru Mkomori. Ibidi yaombelwa dua. Bofu ibidi yaombelewa dua. Bofu badi handza dua. Eko karitsina zo fanya tsotsi ndiyo dua. E ngaridjo fanya. Ndo tso domba ze dua. Ye mwenye kabuli Mnyezi Mungu. Ye mwenye ugide mndru Mnyezi Mungu. Si karina ushinda rigide mndru. Mtrume Ibrahima hatsodjoka hagide mbaba hahe. No kadjashinda. Hafanya hata wandru wasilimu no mbaba Mtrume Ibrahima haraya silimu. Hauka Mngu nde ugide. Hamombeleya dua mbaba hata mbaba hahe kadjakiri yasilimu. Ha, Mtrume Muhammad sallama hafanya hata mwana mbaba, mwana mdjomba hahe Abu Twalibu yasilimu, no kadjasilimu. Na Mtrume hasilimisha wo ummati. No mwananya, no mdjomba hahe harasilimu. Hamombeleya dua hata Mngu kadjakubali. Haizo, uwo Mngu nde ufanya. Sisi zahatru ndo tso domba ze dua. She mwendza ndrongo za ugide mndru Mnyezi Mungu waye. Haizo, tsimwambiya. Fundi ngaridjao harimwa le suala lahe mwanamshe wahatru, uridjoka utiye ze video pvanu rishi. E problème ilo pvanu, tsi ndo uka inu vie privée yahe. E problème ndo ukana e mwanamshe wahatru we. Habuwa page. Zidungwa wona wandru. Habuwa TikTok. Habuwa page zahahe. Iyo nde problème. Ngufanywa ze video. Yetiya en direct e duniya wewona, yerudi tsena yedjifahari uka ye Mkomori, nizo yafanya ngu assume, na inge fier. Bofu, iyo nde problème ya mwando. Raha redjaisha ze video. Bofu, raha redjaisha ze video zahe, ye problème ya mwando. Pvanu eka ze twabiya mbi zinu. Hatsoenda zifanya hoda honi hahe habwandaya. Ridjo amba iyo wamfera hahe. Bofu, ridjo mwombela duwa hadisi isi. Ridjo amba naritowe fatiha. Mngu yagide mwanamshe hatru yapoteya. Ridjo towa fatiha basi. She problème ketsi ya fatiha bayi. Ewa, hauka ne problème. Ngudjifaharo harimwa ye duniya. Owazungu ngwammonao. Owahindi ngwammonao. Owaarabu ngwammonao. Ema Afrika ngwammonao. Pvo yafanyo ze video ye publié harimwa ye duniya. Yapvo entsi itsu hengu harimwa ye duniya. Bofu, tsapvo Waarabu wawonao zinu. Bofu, tsapvo Waislamu wawonao zinu, waishiya uka Komori wa Waislamu 100%. Iyo nde problème iritabisha usisi wa mwando. Mdjo unisamihi ye problème, tsi ndapvo ka hadungu ze twabiya. Pvanu eka hadungu twabiya, ngapvo wandru wendji wadunga ze twabiya izo, sha ye problème. Ndapvo yafanyao video, en direct. Ye publié duniya wewona, ye djifahari uka, yeye Mkomori. Fundi, epvanu ezadjiri nde. Ezadjiri nde ukana ngasina mwanamshe hatru tsoyi, yazalwa harimwa wo mdji mtukufu wa duniyani ya Mbude. Fundi, ngamdjo. Mwanamshe hatru tsoyi, ngamdjo tana mafoto pvanu, yazalwa harimwa wo mdji mtukufu wa duniyani ya Mbude. Wo mdji mtukufu ngamdjo ka wo mdji uwo kwatsi radhi neze ndrongoo zi. Bofu, mi ngamdjuo wo mdji wa duniyani. Ngamina mashekhi wendji wa duniyani niwadjuwao. Na mashababi na wadzadze wendji niwadjuwao. Kwatsi radhi. Na mi ngamdjo ka mdzadze na mbaba waze mwana woyi kwatsi radhi. Eka ngapvo mndru wa fami ndaye, yenda yamshandje yaye extrait yahahe ya mwandziha dzina la mwanamshe tsena. Mi fundi, amba fundi. Hufuro robo mtrifu. Djangaliye. Ha? Djangaliye. Watsa ndo wandru wambo karinongo wa romo duwa. Lipve mapesa wandru ne dhahabu bo bwidzi la madzi. Arrête. Ba wena nkalizi. Tu viens sur les caméras, tu ouvres ta bouche, tu ouvres ta bouche. Lipve malene randzi. Hein? Aou djuto iho watataya. Mais je vais juste te dire une chose. Si je vais en enfer, alors prépare-toi parce que ta place, elle sera à côté de moi. Elle sera à côté de moi parce que kapvatsi shetwani mura nawe, wewe nde mshamfu. Hein? Wewe nde mshamfu, je te le dis en face. Djibril wa madzi, ari fundi, amba fundi, n'importe quoi. Nyinyi ndanyi mdjoka urihomesa pvo djuwani. Bo mazetwani ya shonga. Hari fundi, mi fundi, mi fundi, mi fundi, amba fundi. Hufuro robo mtrifu. Djangaliye. Ha? Djangaliye. Watsa ndo wandru wambo karinongo wa romo. Wendji ye majorité kwatsi radhi. Eka ngapvo mndru wa fami ulo radhi nizo, yo amfera hahe ntsina uzindjiya, sha ngamdjo ka ye majorité harimwa ye fami yahe kwatsi radhi. E mwanamshe woyi bo fundi, woyi mwanamme, yazalwa harimwa o mdji mtukufu wa duniyani ya Mbude, mdji mtukufu wa kheri. Hazalwa dzina lambwao Yusufa Mwinyi. Yusufa Mwinyi. Hazalwa mwanamme wambwa Yusufa Mwinyi. Hadja na ziungo za mwanamme, na wazi ya mwanamme, nkololo bunduki. Bofu. Tsamba ngamwelezo ndo mrielewe kapvatsi za mzahe hadisi. Woyi mwanamme. Woyi mummonao. Woyi mummonao. Woyi mwanamme. Mwishezo nimwambia woni. Woyi mummonao woyi. Woyi mtru baba. Woyi mtru baba. Mdunge zo nimwambia woni. Woyi mwanamme. Uparwa Yusufa Mwinyi, dzina djema la mitrume. Yusufa, ilo dzina la mtrume Yusufa, dzina djitukufu djema. Hanikwa dzina lambwao Yusufa. Hazalwa mtru baba mwanamme complet, Yusufa. Hanikwa ziungo za mwanamme piya ziungo. Inu nde namna yakaya bo watukufu, ngenidje harimwa ze video ridjoka mwishila rongowe. Woyi ndaye, woyi nde namna yakaya, namwangalie. Woyi, ndoyi mumona woyi, mwanamshe woyi wizino woyi. Ndoyi, inde namna yakaya inu, namwangalie woyi. Bogosi la mwanamme. Bofu, ndele bogosi linu la mwanamme. Pvoko mwanamshe hadjo wona adjibiwe nele bogosi, Uka mrengo le bogosi linu, linu lole, doyi bogosi woyi, nde mwanamme bogosi woyi. Hazalwa mwanamme bogosi, yaninkiwa bunduki, ya nkololo ya mwanamme bunduki. Yeka roha règles, yeka tsina wazi ya mwanamshe, sha hazalwa na wazi ndzima ya mwanamme, hadja mna bogosi normal. Tso ibo watukufu, il est très beau. Fundi, vraiment, il est très beau. Ofu, non, shetwani ngufanyo hazi. Vraiment, il est très, très, très beau. Il est très mignon et très beau. Beau, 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 beau. Vrai beau jeune. Ofu, hazalwa mwanamme. Tsoyi, le foto linu uliwona umu mkana baraka. Woyi ndaye mwanamme woyi. Yazalwa, jeune. Yusufa Mwinyi. Yazalwa mwanamme, na bunduki ya nkololo mwanamme, mwanamme. Baanda yapvo, woyi mwanamshe. Woyi mwanamme wa Yusufa Mwinyi. Hadja handja shetwani. Yeye ngwambo, ngamdjo hishila ze video, ndjoka uzitra pvanu, mratsu amba fundi ngumkazwa, ngwatsudjesha ze video, wadjuka amba pvanu. Video zindji ndjoka uzitra pvanu. Hadja mengoni mwa ze video zahe ngwambo ukana, il est né mauvaise cœur et la naturelle qui a lui changé. Bofu. Izo ngaridjoka uzisha pvanu ze video. Ye mwinyi nde djoka uzamba tsi ndami. Amdjoka uta ze video pvanu mzishiliye wanyi. Pvanu ze video ta zinu ngizo pvanu mdjoka uzitriya, mdjoka uzishila ndzima ha ndzima. Yeye ngwambo ukana, enamna yazalwa, hazalwa nayi, yaani, yapvo ngwandzo ambe uka Mungu hamumbu nayi, ya astaghfirullah al-azim, atubu ilayh. Izo ndizo yamba yo ngamdjo uzishile mwinyi, hamba hari hazalwa mwili mwi, hari hazalwa kori mbi, yaani, yinu mwiwonao ubogosi unu. Mungu yamnika ubogosi unu. Mungu yamnika ze surwa zinu namna bogosi. Hari pvanu hazalwa nayi, hari pvanu haumbwa nayi, hari pvanu haumbwa na kori mbi. Izo ye mwinyi nde uzambu ye mwanamshe woyi, mdjo kahudja, mzishiliye ye mwinyi waye nde uzambu. Mdjo te video pvanu, emashisho hanyu mke mazahidi. Yapvo hakwize Mnyezi Mungu, uka Mnyezi Mungu haumbu nayi. Bofu, yapvo hakwize Mnyezi Mungu. Yapvo hadeya Mnyezi Mungu. Yapvo halihidza Mnyezi Mungu. Apvo hadeya Mungu ka Mungu haumbu nayi, na Mungu kadja paro umba nayi. Haina ndrongo Mungu yafanya zo ndjema. Yende udjuo ka woyi mwanamme, hau woyi mwanamshe. Mungu nde uumbu. Haizo, woyi mwanamshe, woyi mwanamme, woyi. Hadja hafanya ze video zahe ngwambo ukana haumbwa, hazalwa nayi. Halafu ye nature nde yaka hudja yimlekeze ili yake mwanamshe. Yaani, dailaho wazungu, nde nature. Bofu ngamdjo uzishiliya bo fundi. Tsama mdjo. Ye nature. Bofu kutaze video, ntsina udjuwa nitaze video, ura mwedjelewe hatwari. Ngwambo ka ye nature, ye nature nde yaka hudja yimlekeze. Bo ye nature nde yaka hudja yimlekeze, yimfanye yakaye mwanamshe. Yaani, dailo wazungu wadungu amba pvanu eduna inu, pvanu iumbwa ni nature. Wazungu watso amini uka pvanu ngapvo Mungu yaumba mwanadamu, we wazungu ngwamba we inu nde nature, nde ifanya uze ndrongo zinu, izo ndizo mwanamshe woyi pvahe ya aminiyo nde nature. Bofu, nde nature, ye ngurengo ka, ye nature, iyo nde yaka hudja yimsaidiye nature, yimrende ziungo zema, pvaha pvo yaliyo mwanamshe. Fundi ena rendza tu raha udja taze video. Ya astaghfirullah al-azim. Mnyezi Mungu narisamihi bo Islamu. Ya Rabbi. Weyaka wanu wa Komori, wazalwa ni wa Komori. Inu siku rudjo pvanu ze habari mbi zinu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Wola mwanamshe woyi, bo watukufu, wo yazalwe mwanamme kelinu. Ehafanyaje, eza henge na mapesa, au nge na wandru wamnikao mapesa. Zabari, au kaze ndrongo yafanya, izo tsi za mndru masikini, ulo na ndrongo za 1000 euros na 2000 euros. Bofu, ze ndrongo yazifanya, waye nde yazamba pvanu, ye nde yazamba ngamdjo ishile video. Eza henge na wandru wamsuteneo ndrondrondro. Eza he shetwani nge na wandru. Ibilisa, kweli yetso himilo wandru hahe shetwani Ibilisa nge na nvu. Eza hema mdjoka nge na mapesa, au nge na wandru walo na mapesa. Ndzima. Nde waye ana marke, ana wandru wamuhimilia walo na mapesa. Hauka ze ndrongo yaka uzifanya, izo tsi za mndru ulipvwa 500 euros. Bofu, izo tsi ndrongo za mndru ulipvwa 1000 euros. Bofu, izo tsi ndrongo za mndru ulipvwa resa. Bofu, no, ze ndrongo yaka uzifanya, izo ndrongo zandzo mapesa swafi. Izo ndrongo mndru yahimiliwa ni mazetwani walona mapesa swafi. Izo ndrongo za mndru yahimiliwa ni wandru walona riyali swafi. E hafanyadje? Hende hatrende handisa o mwando, hende harimwa lapitali, pvondze, e mwanamshe woyo, ye uka Swisi na Farantsa. Ufuredjezi, ye uka Swisi na Farantsa. Ngufanyo video harimwa e dunia, ye trangaza en public uka ye Mkomori. Ngufanyo ye uka Swisi na Farantsa. Ngamdjuwa ka Swisi ngapvo Wakomori wendji walo Swisi. Ngamzidjuwao Swisi, Genève. Ngamdjuwa ka Swisi ngapvo Wakomori wendji walo iyo. Ngamdjuwa ka Farantsa ngapvo wandru wendji walo iyo. Woyi, ye uka Farantsa na Swisi. Fundi, amba fundi. Udja Farantsa hatembeya endo mana. Djangaliye. Ha? Djangaliye, watsa ndo wandru wambo karina ngwaromo dua, lipve mapesa wandru ne dhahabu bo bwidzi la madzi. Arrête, ba wena nkalizi. Tu viens sur les caméras, tu ouvres ta bouche, tu ouvres ta bouche, lipve malene randzi. Hein? Aou djuto iho watataya. Mais je vais juste te dire une chose, si je vais en enfer, alors prépare-toi parce que ta place, elle sera à côté de moi. Elle sera à côté de moi parce que kapvatsi shetwani mura nawe, wewe nde mshamfu. Hein? Wewe nde mshamfu, je te le dis en face. Djibril wa madzi, hari fundi, amba fundi, n'importe quoi, nyinyi ndanyi mdjoka urihomesa pvo djuwani, bo mazetwani ya shonga. Hari fundi, mi fundi, mi fundi, mi fundi, amba fundi. Ufuro robo mtrifu. Djangaliye. Ambiseye, ye bahati ndapvo yatsunikiwa règle, ya damu ya douloureux, hauka eka pvanu haka hasisiwa damu ya douloureux, règles za douloureux, ambese hadjoka hamba ashe ntsiridi tsirenge hunu. Iwa pvanu mndru roha damu, sha rangu katsuroha damu ya règle. Katsuroha damu ya règle. Sha, embese ye eka haka udoroha damu ya règle douloureux, ambese hatsodjo amba, ashe ntsikekeli. Sha katsudjuwa ndrongo za damu ya règle. Mnyezi Mungu hamuumbu, hamnika wazi ya mwanamme ya bunduki nkololo mwanamme ya udorema, yareme mzade, yareme reme mdrumshe yadjipviwe, yake yende ulo pvo dju ya dorema. Besho hasipvo ntsi sha nguremo uheya ze puissance. Même ye mdrumshe hasujudi, haruku, sha yende uremo. Mngu amnike bahati yoka mwanamme yende nde mzee. Mwanamme hanikiwa yadorema, sha yeye yatsiremwa. Sha mwanamshe yeye yaremwa. Sha mwanamme yareme. Woyi hanikiwe bahati, uka Mngu hamnike bunduki, uka dorema bo mzee. Rema, udjipviwe. Reka ngawe pvo dju, reka ngawe pvontsi, reka hasujudi, reka haruku, rema. Woyi, Yusufa Mwinyi. Yusufa Mwinyi kadjadjipviwa. Ne neema Mngu yamnika ya uka kayiri, ye utowo, raha ne unikiwa, yo tsi sawa. Eka ngamtowo swadaka ninike mndru. Mtrume hamba ukana al-yadul ulya, wo mhono ulo pvo dju, wo mtukufu, raha na ulo ntsini, yaani, ye utowo, Mngu ye humnika utukufu, raha no la unikiwa, hauka we ngawe na ngotowo, yapvo ngodjoka Mngu hautukuza unika mwanamme, haunika na bunduki nkololo ureme. Yapvo wo utukufu. Pvahe wo Yusufa Mwinyi hamba katsiradhi nizo Mngu yamnika, katsutsaha yareme. Ye tsi mndru yastahiki yadorema. Hende hafanya chirurgie ya opération, woyi, hafanya chirurgie ya opération, hatriya mabele montsi. Bofu, hafanya opération, ngomwona utsoyi, hatriya e mabele. E woyi ndaye, woyi ndaye namumwangaliye tsoyi. Hata mabele ngono hama linu banati, bofu, hafanya opération, ho lapitali, ngodjoka utsi mapesa mbapvi titi, havurwa sha ifuba, hatrilwa mabele. Bofu, montsi yangala bo mkalaba, woyi ndaye, woyi ndaye. Hende ho lapitali. Hende hafanya opération chirurgie. Bofu, le banati linu, woyi ndo Yusufa Mwinyi. Bofu, le banati linu, woyi ndo Yusufa Mwinyi, ndohi, umwona we mabele. Hafanya opération. Hatriya mabele. Bahi, hafanya opération o uso, ne mbuwa. Halekeze mbuwa ike hama mwanamshe, havurwa ye mbuwa. Bofu, havurwa iye mbuwa, apvo usa huono na ntowe pvanu. Bofu, tsoyi. Oyi dayi. Hafanya opération, hatiye mabele. Tsoyi, hatiye mabele. Bofu, oyi Mkomori, apvo nahambiye uka Mkomori. Wambwa Yusufa, Yusufa Mwinyi, yalawa harumwa mdji mtukufu wa dunia ni ya Mbude, no hambiyao, omdjini hawo kwatsi radhi, mdzadze wahe na mbaba hahe kwatsi radhi. Sha inde duna ya mwiso bo fundi, wo yazalwa Isilamu, apvo namba kazalwa Isilamu. Bofu, Isilamu, Isilamu, hazalwa Isilamu. Bofu, hadwenda hata zawiyani ado henda msihirini. Bofu, woyi, woyi hadwenda hata msihirini zawiyani. No, woyi hadwenda hata zawiyani, yende yazamba, tsi ndami. Woyi hado henda hata zawiyani msihirini. Hazalwa mwanamme, mwanamme ado ndo zawiyani yeno wanaume. Hadja handja shetwani, handja ibilisa, handja ntsudjuwadje. Yeza djirindi, narendza tu bo fundi rendele. Hawono ukana ngwandzo yakaye mwanamshe yadoremwa, au kakatswandza yake mwanamme yadorema. Fundi narendza tu rendele. Bo fundi tsama mdjeza ye mafoto mdjo dumnika na après. Woyi mwanamshe, woyi mwanamme woyi. Baanda yafanya opération, ya changer ze visage. Kamwona yo mafoto tsuwo, yadjilekeza ze sura yahe. Bo fundi, woyi ndaye, mwone ndro tsuwo, woyi ndaye ngo mwono, hadji changer ngo, woyi ndaye, aya, tsoyi, woyi ndaye, wona ndro ye mafoto, woyi ndaye, bo yasa yadji changer ndro. Ili yakaye Beyoncé. Beyoncé. Na bahari mkaza le dzina la Beyoncé. Beyoncé. Hauka pvanu woyi kutsona ka woyi Beyoncé, kutsona le foto, hadjifanya Beyoncé. Pvala ngapvo Beyoncé Marekani. Wola mwanamshe wola. Pvahe woyi haka mwanamme hadji changer yakaye Beyoncé. Sha hadjikaza Yusra. Yusra, Beyoncé Yusra Comorienne. Redjeza ndro, Beyoncé Yusra Comorienne. Redjeza tsena, Beyoncé Yusra Comorienne. Ile dzina kamili, Beyoncé Yusra Mwinyi. Djangaliye. Redjeza. Watsa ndo wandru wambo karino ngwaro moduwa, live mapesa wandru ne dhahabu bo bwidzi la madzi. Arrête, ba wena nkalizi. Tu viens sur les caméras, tu ouvres ta bouche, tu ouvres ta bouche, live malene randzi. Hein? Aou djuto iho watataya. Mais je vais juste te dire une chose, si je vais en enfer, alors prépare-toi parce que ta place, elle sera à côté de moi. Elle sera à côté de moi parce que kapvatsi shetwani mura nawe, wewe nde mshamfu. Hein? Wewe nde mshamfu, je te le dis en face. Djibril wa madzi, hari fundi, amba fundi, n'importe quoi, nyinyi ndanyi mdjoka urihomesa bo djuwani, bo mazetwani ya shonga. Hari fundi, mi fundi, mi fundi, mi fundi, amba fundi. Ufuro robo mtrifu. Djangaliye. Beyoncé Yusra Mwinyi. Ewa, bo sauti mizile dzina, de namna iyo. Beyoncé Yusra Mwinyi. Beyoncé Yusra Comorienne. Hadji changer ili yakaye Beyoncé. Fundi, tuliya ba ngaridjoka udunga ze video zahe mdjo zitiya pvanu apvasa. Fundi, zinu video tsimnikane prometi, tsi video ndzima. Eka mwono ndzima harumwa ze réseaux sociaux, mamdjo mnikani zindji. Bo fundi, hauka intsi ndrongo ya bwanda, woyi mndru ya buwa page urongozwe dunia. Pvanu ye Komori ritsuha ze nguwo harumwa ye dunia. Bo fundi, inu tsi mndru ufanyo ndrongo secret, intsi secret. Inu ngiyo en public. Mndru atsudjamba uka yo vie yahe, vie yahe. Inu tsi vie yahe, inu kayitsi secret ya mndru na mndru. Inu ngufanyo en public, bo mze. Public, tsihwambiyazo ka ngufanyo en public. Non, en public. Subhana al-Malik al-Quddus, fundi pveza wende, badi répétition mwindji bo fundi, pveza wa avance, ngamu avance shele, ntsidjo répéter, hauka ngami suri ngapvo wadjwa, badi fundi na répétition, ye ndjo fanyadje, pvoko wa Komori hwambilwa na dina di katun la hajari, beshwa wo kwandza waishiye, mndru tso répéter hata zindjiya za nvu, Mkomori na dina di katun la hajari, mndru tso sagiri, humwambiya, badi tsishiya, hurudi humwambiya tsishiya, zindjiya za nvu ho itswani, hauka wo kwandza welewe. Yinu hatwari, Beyoncé. Mngu eba riwombe dua, ebo fundi eba zinu ngizo za dua. Iyo tsi ndrongo nyangu, woyi nde mwanamshe wahatru, reka nge mwi, reka nge mwi, woyi mwanamshe wahatru. Fundi narendza tu. Hayizo, ngamwonao, hadjifanya Beyoncé. Yapvo Beyoncé, Yusra Mwinyi, au Beyoncé, Yusra Comorienne. Fundi narendza tu. Ye baanda yapvo bo fundi. Ili ndjo udja ntriye ze video apvasa rishili. Baanda yafanya wo opération, yatriye mabele, mwona wo yatriye mabele. Yafanya opération wo uso, yanyongowa ye mbuwa, yavura ye ngozi, yewa havuru ye ngozi. Ili ike hama mwanamshe. Harudi tsena hafanya opération. Hatriya mndru yende yazamba pvanu. Hamba ngena fufuni na shati. Ntsudjuwa eba izo mbili, au iyo différence. Ntsudjuwa. Sha yende yahamba ngamdjo hishe video pvanu. Hamba nge fier. Haukana hatriya, ngena fufuni, ngena na mndru wambwa shati. Ntsudjuwa eilo shati. Ntsudjuwa ka, eba pvo haka utrilwa shati. Opération hafanyilwa hatrilwa shati. Ye shati ilo shati. Hatrilwa na fufuni. Ntsudjuwa e fufuni wo ndo pvi tsena. Izo wende uzambo pvanu. Hamba apvasa inu hatowa ye bunduki yakanayo, yende uzambo pvanu. Hafanya opération. Woyi, woyi, hafanya opération. Hatowa ye bunduki nkololo Mnyezi Mungu yamninkayo. Ne bahati Mungu yamninkayo. Hatriya fufuni na mndru wambwa shati. Yende yazamba pvanu. Ngarudjo hishe video ye mwinyi, ngudjifahari, nguplane, nge en l'aise, nge fier, hauka hatriya, apvasa inu, katsina ye bunduki. Ye bunduki katsina iyo. Isa itolwa, iungulwa, irowa. Bof, ye bunduki, isa itolwa définitif. Apvasa katsi Yusufa. Nge Beyoncé, Beyoncé Yusra. Beyoncé Yusra. Bofu katsi Yusufa. Yusufa bayi. Hauka ye bunduki isa itolwa. Définitif, e madoktori watowa ye bunduki. Wamtriya, hamba hangena fufuni, hamba ngena na shati. Yapvo yende udjuwa, ntsudjuwa eba iyo ndzima, hau izo mbili. Allahu aalam. Ntsudjuwa eba iyo ndzima, hau eba yapvo ye madzina iyo différence. Yeba fufuni, uwo ndo uwo shati uwo, hau eba shati uwo mndrwadji, fufuni uwo mndrwadji. Haizo bo ngamdjuwo, uka hatriya wazi ya mwanamshe, eba pvi yo tselewa, uka hatriya wazi ya mwanamshe. Sha iyo ntsohelewa, yeba izo mbili différence fufuni na shati, au uwo mdzima, yende yazamba pvanu, hatriya fufuni, hatriya na shati. Ngeniyo, ngudjipviwa, o wanaume ngwamremao. Zila yakautsaha, uka yatsidorema wanawashe, yalole yareme, hakahandza yeye yadoremwa, hasa hatrilwa zila ikawa pvaha nguremwa. Watukufu wa Isilamu wa imani wa jamali. Fundi pveza wendele. Pvanu, ngamdjo apvasa ili rishiliye ze vocal, ze video zahe, rishiliye bo fundi raho wakati wedjeza. Sha mengoni mwa eza ntaabisha, ndrongoo ndraru. Bo fuku ta ze vocal, tsi vocal video, ta ze video rimwishiliya ndrongoo piya, tsa mamdjo. Sha eza ntaabisha trois choses, ndrongoo ndraru. Enda eya mwando ya ntaabisha, eya mwando ya ntaabisha. Ndapvo yalo en public yafanya o video, yetrangaza harimwa e duniya ukaye Mkomori. Halafu wanashe wa Komori wadja wadopvira mahala, wandru wadoangaliwa djao, ndawala, ndawarende, wala wabahawa, wale uhadisi yao, halafu mndru adja doangaliwa mwanamshe angaliwa, ndawala, warende, wala wododjika usa wedjifanya wanaume, wonda fanya opération mndru atowa, yaani, ntsudjo kahwelewa. Yaani, mwanamshe Mkomori adja wonehe, mndru adji ngwandzo yamlole, yakene problème adodjuzisa. Eba wola wo mwanamshe wa kweli. Hau wola hatsoenda hashandji hadjifanya hama Beyoncé, Beyoncé Yusra, Beyoncé Yusra Mwinyi. C'est pas vrai, c'est pas blague. Bof, ah oui. Yo, madama ngufanyo video, ye doneso harimwa e duniya. Ye duniya ngwadunga uze video zahe. Uyi nge ngufanyo video ye publié, sha uyi ketsi secret, uka yo nde vie yahe, uyi ngufanyo kampani. Bof, uyi ngufanyo kampani harimwa e duniya. Yapvo ye ntaabisha swafi ndrongoo ndraru. Ndapvo yafanya o video yetrangaza harimwa e duniya ukaye Mkomori. Halafu apvo wanashe hatru wa Komori ngwadjo kaundja nkudi. Bofu, reka mndru handza reka kadjandza. Wanashe hatru ngwadjo undja nkudi. Dje, mwanamshe yapvire mahala, wake mwanamme yamwone, ewe mdahu, mi Mkomori. Mndru yaesheleye, dahu la Beyoncé Yusra. Ah, wawo mndru tsoka mwanamme hadwambwa Yusufa, mndru hashandje hatriya mabele, hatriya djau. Halafu, o Warabu, ne ma Afrika, no wazungu, wadja dono wanashe hatru, mndru afikiri pvala wola haka mwanamme hashandje. Tsudjuwa eka ngamwelewao. Ebo kongo tsona mndru mzade, mzade, mzade. Bofu, iyo hatwari. Bofu iyo hatwari. Subhanallahi al-azim. Mndru yawone woyi, yamrenge pvala yende, yamuzise, e pvanu, yamwambie ka pvanu, wendo laha ka mwanamme adjishandje, iyo hatwari. Bofu iyo wo mswiba. Haya, fundi pveza udja harumwa ze video, tsamba mdjo harumwa ze video, tsamba mdjo harumwa ze video apva. Fundi kutriya, tsamba mi na ndrongo ndraru. Vite fait, nge ntriye ze video. Iyo nde ya mwando yintabisha we roho. Hauka pvo ngutsomenya owanashe hatru wontsi piya, yemenye valeur yaho wanashe hatru, yemenye valeur yaho wadzadze hatru, wadje waone ho ndziani mndru afikiri pvala ulaha ka mwanamme, iyo nde ya mwando. Bofu pveza utriye video, ngamdjo taze video apvasa. Bofu utsi homo ntsina uhomo nda apvasa. Bientôt dans quelques instants mtru ze video, mwishile pvo yarongoa. Numéro 2, tsamba mi na trois choses vite fait. Numéro 2, yintabisha we roho. Ndo tsodja yanikwa dzina djitukufu, dzina djema la Yusufa. Yadja menye le dzina ilo basi. Apvaha mndru uparwa Yusufa adjoka udona, bo Yusu. Weno, we Yusufa, ni Yusufa. Ndola le dzina. Yaani, tsudjoka welewa. Apvaha mndru kwana kauda, ndalila dzina la mtrume Yusufa. Sha pvo pvaye mndru uzisa, wewe uparwa ndo Yusufa. Ah, ngapvo Yusufa tsuwo mkomori yadjika usardjire nde mwanamshe. Nda iho, ula iho. Tsudjoka welewe hadisi. Yaani mndru ngudjoka unda yakaze mwana he Yusufa. Haudo djifurahisha nde mtrume Yusufa na izo. Halafu mndru yadjuloka wayi mkomori, ye uparwa Yusufa, mndru arudi yadwambilwa uka, ah, Yusufa, c'est là-bas, waroha wala Beyoncé Yusufa ule, c'est là-bas qu'il y a Beyoncé Yusufa, yakauha yaliyo Beyoncé Yusra, c'est là-bas. Yaani tsudjoka ngwele hadisi apvasa, ya latwifan bi khalqi. Ya khabiran bi khalqi, iyo ngedjo kutabisha mndru. Halafu, tsi bahi ne Yusra, no wanashe wao waparwa wo Yusra. Ufu, maskini mna dzina mwema tsuwo, Yusra. Apvaha mndru ngudjoka udjinerve. Bofu, c'est vrai. Wanashe hatru watoto waparwa mna dzina mwema. Yusra, kutsonaka mna dzina mwema tsuwo. Hotsodja yadjikaze Yusra. Ye pvanu linu haka ulirenga dahu. Hotsodja yamenye le dzina la wandru, le Yusra. Mna dzina mwema tsuwo, Yusra. Mndru yalona mwana apvaha udjoka uparwa Yusra. Mndru yadwambilwa, tu aimes comment t'appelles ? Yusra ? Oui, Yusra. Ah, là-bas de Beyoncé Yusra là-bas. Oui, il y a autre qui s'appelle Yusra, Beyoncé Yusra mwenye. Yaani, ntsudjoka ngwelewe hadisi. Yaani, c'est très la honte. Yaani, ntsudjuwa. Haizo, ngamdjo unisamihi. Fundi, ngaridjo hudja apvasa yinu, oridje rindjiye oharimwa ze video, bo watukufu. Eka risa roho pvahanu yapvo, Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka. Fundi, triya ze video riwone, tsibakisha namna puwe mdzima mtiti, ili nitriye ze video, sontsi piya rishiliye ze video. Raha nidja triya ze video, ngamfikiri uka wandru wapibiliye, harimwa ze page zaho wakomori, warendedje, yeye ha menace, yeye hatowa zibwi, yeye ngamdjo ushiliya pvanu apvasa owandru wampibiliye, hatriya fidjo, ngu menace, uka ye nge fier, hauka ani, pvanu ngulaumu Mungu, uka hari pvala kadja muumba ndro, uka hari haumbwa na kori mbi, pvo yadja mwanamme, yanikwa bunduki ya mwanamme, Mnyezi Mungu yamuumba, yamnika bunduki, ya uka yadofuma, yerema, hamba katsi hari pvala haumbwa nayi, yende yazamba ngamdjo uzishiliya uka hari il est né mauvaise, hari haumbwa ha ziungo zi, pvo yanikiwa ye bunduki yadofuma, sha apvasa yinu yenda yafanya opération yatowe bunduki, yatriya woyi mndru yamba yo uparwa fufuni, na mndru wambwa shati, yende yazamba pvanu hari hatriya fufuni, yamba uka hatriya uwo, apvasa nguremwa ne bunduki, katsurema bunduki uka haitowa, apvaha nguremwa, apvaha nge fier pvo yaremwao. Bofu, Mungu nanihifadhwi na shetwani. No uka mndru haka urema, hakenda ashandje yaremwa. Bofu. Ho mndru urema mndru nkode, umpaswe le dzitso. Kutsudjibiwa pvo uremao, nkode. Sha ngwandzo wewe udoremwa. Nreme, bwa, bwa. Bofu. Inu, c'est bizarre la fin du monde. Wandru wadungu amba fundi ngotso amba fin du monde. Ntsi fin du monde. Mtru wavolwa bunduki ureme. Wende wambe kutswandza bunduki ya utire, ngwandzo udotirewa. Bofu. Do ntire. Yerenga inu huwa wa udotia ntswandza ntire. Mwandzo ndotirewa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil. Fundi, ngamdjo harimwa ye puwe ya mwiso ili nitriye video, ngamdjo unisamihi. Ye puwe ya mwiso ngamdjuo ukana rangu hade yo wandru wamvumbuwa wamtriyo harimwa ze publicité walaani ze ndrongo zinu. Apvo ngamdjo ka pvangu ngudjo nifanyila video pvahe ya nde ye ndrondrondro. Bofu, iyo ngamdjuo. Sha mimi ngamdjo djibiwe ka hande. Za barindi, wako iyo ngedjo ka ushahidi ntsu wa kiyama. Bofu, ukatsi zamba, ukatsi zilaani. Ye video iyo eka hafanya hande yatsidjo djiliwa, pvoko iyo mdjo garde ntsu wa kiyama. Yewa, pvoko hena mndru ya, pvoko mndru haudeya. Mimi ngamwambo uka zinu twabiya mbi. Mwanamme hodjibadili yadjifanye mwanamshe, c'est la première fois. Harimwa Komori. Bofu, inu première fois. Ngapvo wanaume wadjifanya mapapiza, karidja haraya. Ngapvo ze FC Fwiti, ngamdjo unambiya nge ndji harimwa video ntriya, ni muzisoni. Inu c'est la première fois. Bofu, apvo Komori risa ridépense. Bofu, risa riwaswili étape, c'est très grave. Bofu, ye étape rawaswili wa Komori ngiyo grave. Zile, c'est la première fois, apvasa riwaswili étape ndziro. Yandisa étape rudoshi, inu c'est la première fois. Wanaume na wanaume. Iyo ngarudjoka ngapvo mapede, wanaume wadungo renga wanaume, izo zandisa hale. Zidja étape, étape, wandiso fanya video wanaume na wanaume, mapapizo, izo zelewa. Zidja wanawashe na wanawashe, wandiso rengana, izo zidja. Zidja pvwadja équipe yambwao FC Fwiti, wanaume na wanaume, wakahura mpira ambwao FC Fwiti. Zidja, apvasa zidja, uka mndru katsu badili ya dore mwa dingoni basi. Bofu, apvaha kaitsi ya FC Fwiti basi. Apvaha mndru ngwendo hatowa swafi ila Mngu yamninka. Bofu. Apvaha ngwandiso towa wake FCW, yaremwa ho dingoni, yaridjaremwa no usoni. Mwanamme. Bofu, apvaha wanaume, ngwashindao kaumu Lutu ya pvasa. Bofu, owakomori apvaha ngwadjo kaushinde kaumu Lutu. Hauka kaumu Lutu, wadoremwa ho dingoni, wangamiziwa. Apvasa wanu wakomori, wadja ngwadépense we kaumu Lutu, ngwaremwao ho dingoni. FC Fwiti, waremwa ho dingoni. Mndru yake Beyoncé, yaremwa ho dingoni. Beyoncé Yusra, waremwa ho dingoni. Waridi tsena, watowe ila bunduki Mngu yawanika hosoni, wakaze ya mwanamshe tsena, waridi waremwa yasa tsena. Yaani, double, double risasi. Bofu, double risasi, mndru yaremwa double balle. Double balle ya mwanamme, yazalwa mwanamme, mndru ngwandzo yadoremwa double balle, double balle. سبحان الملك القدوس السلام، يا إلهي، يا إلهي، يا عزيز، يا غفار, uka pvanu ndo mahala owakomori rawaswili, سبحان الملك القدوس. Fundi, ngamtriyo ze video rishiliye bo watukufu niheze volume, raha nedja heze volume, nganimuzisoni mna suala mtiti, hauka leo darasa ntsina kahendelea ho djumwa pvanu, ntsina udjuwa. Ntsina udjuwa nifanye darasa tsena ho djumwa pvanu, ye mada yinu, inu ndziro, yapvo karina udjuwa rendelee ze thème zahatru, ze darasa, ze tafsiri, ze Kurani, ze kiswa zahe mitrume, na izo piya razandisa, karina udjuwa rendelee, hauka inu débat ndziro, lazima ridje riziyetsi hale pvanu ritowe fatiha, sha ngamina mna message mtiti, très important, waho wandru wontsi piya wa Erdarasa, owanazioni wa Erdarasa, ngasina mna message mtiti, raha redja towe fatiha, ridjo humnikani emna message uwo, eshele karisa ritriya ze video pvanu mwishiliya, watso wa Erdarasa ngwadjo djuwa wendzao, sho wandru wontsi piya wa Erdarasa, de haina mndru wa Erdarasa, ngudjo baki mna 2 minutes, rimnikeni mna message mtiti, yahusu owandru piya wahe Erdarasa, na yo tsi nde message yahusu ye madjilisi yahe Erdarasa yaliyo liyo le 11 mars, tsi nda iyo, iyo wandru ngwadjuwao, yahe ze habari zilio iho hele bundjilio lilo Lyon le 11 mars, tsi ndizo, na iyo tsi nde ze hazi za Erdarasa, tsi ndizo sheleye, tsi nde ze hazi za Erdarasa riko ufanya za misihiri, za madrasa, za wawade riko wapvahiza, tsi ndizo, sha iyo message très, très important, ya haina mndru wa Erdarasa, yaishile mna message uwo, watukufu. Fundi, ngaridjao oharimwa e video. Bo fundi ye video, ngamtriyo video, sha nimuzisoni 1 minute. Yenyi nye fikira hanyu ngamwamba uka e mwanamshe hatru woyi. Wandru wamombele dua. Ba Mngu katsina zimshindao. Mngu nde mwinyi hokowa. Hau ngamwambao ukana bo fundi dua namna idjibwe. Dua namna idjibwe. Fatiha namna idjibwe. Djibwe pvapvo trini, yaani, mndru naombe dua, sha mndru afanye ne djitihadi tsena, rifanye namba ndrongo tsena, mba geste ya ndrongo tsena, bo fundi tsi dua basi. Yaani, mndru ngo barini nguzamo, nguno, kena ukiri mndru yaledjeze mihono djau ngutso hunwa, halafu mndru adwamba, dua, Allah, Allah nihifadhi. Tsunga udjibu, yaani, fanya mba effort, udjihifadhi, halafu udomba dua Mngu usaidiye. Yaani, mndru kana tsola la bale gari ngondo yadjireme yafe, yadwamba Mngu, Mngu, Allah, Allah, Allah. Fanya mna essai ya udjihifadhi le gari litsiwe, udomba Mngu ya uhifadhi. Yaani, Wangereza wamba ukana God help him who help self. Bofu, watso Wangereza, God help him who help self. Understand? Yani, Mnyezi Mungu ye usaidia, wala udjisaidio. Yani, owa Farantsa ni mndru udjisaidia mbapvi. Wakati yo mndru awombo Mungu kanisaidie, sha utsi tsolala bo Mungu ninke. Hayi, tsi djawo. Hayizo, halafu esuala ngiyo pvanu, eba pvanu ngandzo rimwombele dua. Ba Mungu katsina zimshinda. Au bofu, ngandzo dua sha na pvwafanyihe na ndrongo za sa tsena tso dua ba woyi hende hule, ye mrenda yatafanya opération yatra mabele, yafanya opération yatowa ye bunduki yatriya fufuni yahe, ya bofu, wau, yuke tsandza dua basi, ngandzo dua na acte tsena bo fundi. Hayizo, niyo de mana nimuzisa una ko owa Farantsa wamba ukana, yani, aide-toi seul, le ciel t'aide seul. Bese de keliyo, owa Farantsa ndo wahamba keliyo, esheleye, de mana mna suala namuzisani. Owa Farantsa wamba ukana, aide-toi seul, le ciel t'aide seul. Bese de keliyo. Yani, djisaidie, halafu ze mbingu zihusaidie. Apvo ngwakusudia uka ze mbingu, wo Mnyezi Mungu amfikiri, bese ye, bese amfikiri uka ze mbingu, bese wo Dieu wahawo mkubaliyo, sisi riamini uka Allahu ye mdzima ndiye aumbe dunia, hayizo mndru udjisaidia mbapvi, halafu pvahe mndru wasa, pvahe Mungu ye usaidie. Sha utsi tsolala, pvahe nipve, fanya mbadjiti ya. Hayizo wa Farantsa wamba iyo, aide-toi seul, le ciel aide-toi seul. Bese de keliyo, aide-toi seul, le ciel aide-toi seul. Yani, djisaidie, pvahe ze mbingu zihusaidie. Watukufu, yapvo, de mana nauzisa le suala ilo nge ntriye ze video, pvanu ngaridjo ishiya pvasa ze video, mna suala mtiti namuzisani. Ye ngamfikiriyo uka bofu, woye namna ya wasuli pvanu. Woyi maudu ngudjo fanya video ya nde. Bofu, ayi mbapvi iyo mndru atsike harara. Bofu, woyi ngudjo fanya video ya nde. Bofu, iyo sebo, eka hande ya mdjo djibiwa. Ngoisho wandru wampibiliye ha wasake ndo nondo ha wade yandru. Fatuze mi fundi wa dini, mi ngamzambo. Bofu ngamlaani ze ndrongo zi tsena ngamzambo. Bofu, au kaye ngufanyo video, subhanallah azim, ye pibiliya harimwa e dunia, ukaye mkomori ya badiliha, yaka mwanamme ya change, ngaridjo uzishaba, yende uzi pibiliya harimwa e dunia, waye, waye. Subhanallah, yapvo, ye Komori nge laani hao harimwa e dunia. Watukufu, iyo de suala hangu. Yenge bido rifanye rimparise, rihadisi sinaye. Relezane débat hata rishindane, rihundre namna, riditse tsena rifanye na dua. Au ngamwambao kana, dutsoka rimwombele dua. Iyo de suala namuzisani. Nge bidi yo rifanye hata riparise telefoni yahe. Bofu. Iyo nde fikira yahangu mi nilo nayo ntsudjuwa nyinyi, ngani muziso ne fikira, nge ntriye ze video mwishi. E ngamwambao uka bofu narimwombele dua ba Mungu katsina zimshindao. Ngapvo waka wapoteya raha naye no Mungu hawokowa. Bofu besho habadili, wo piya izo piya Mungu nde kapvatsi zidjuko ushinda Mungu. Mnyezi Mungu kapvatsi zimshindao. Bofu, karina humtsesheya. Bofu, ngaritabihao ze ndrongo zinu. Bofu, karina humtsesheya, hauka kapvatsi udjuo mwiso wahe, si wanadamu. Si wanadamu. Ndo karimwombele dua, sha rilaani ze ndrongo. Bofu, karina udjuwa rambe rombe dua ba sha ritsilaani, ngaridjo ulaani ze ndrongo zinu. Ze bari ndo, owana hatru watsidjo djuha nizo. Je, owanashe hatru watsidjo djuha nizo. Je, owanaume watsidjo nama pvanu zinu ndrongo. Ewa, lazima rilaani, Mungu atsidjo rangamiza. Bofu, kena ukirambe apvo ritsizambe. Yapvo Mungu ngutsudjo rangamiza sontsi piya karidaza. Lazima rizambe, lazima rizilaani. Hayizo, mimi ngamwono kana riamini Mungu, Mungu katsina zimshindao. Lazima rimwombele dua. Sha ngamwono ka apvaya dua izo. Nde mndru waye bo fundi. Ba pvanu Mungu ye ufanya zo yandza. Sha, ye mndru waye ngono namna ya djifahariyo uka nge fier na djau na djau bo fundi. Ndo tsushinda rimparise rihadisi sinaye mbapvi, ba karitsudjuwa. Rimwombele dua sha naridi rimparise rihadisi mbapvi sinaye. Hayizo, iyo fikira mimi, nilo nayo, uka mimi, eka tsishindi tsiparise numéro yahe, ngamdjo mpara. Bofu, mi ntsina uka mwara. Bofu kuna uka mhara eka hahudeya, mi tampi, mimi tsi nde ziwate zidwa zile mwana. Bofu ngudjo hudeya, mi tampi pour le mdeya lo izo. Hayizo mi nde fikira nilo nayo uka, woyi nge bido ya hutubiliwa swafi. Bofu kana huishiliya, sha ndo tso kushinda mndru amparise. Wandru mnike dua, spécialité ila, ya utso mrema yo dua. Hauka woyi ketswandza Fatiha bayi. Woyi ngandzo Fatiha na mnadjiwe. Yani, ndo mndru tsofanya namna wandru mparise, bo mwandzo nihadisi mi nawe, mndru yatsahe ze dua zahe ze swabban, swabban, shakkan, shakkan. Ho mndru mtsengela karibu, mndru andiso zipveha, mndru amtsengelera, mndru adja andiso mhadisiza, mndru andiso mbesha ze dua zahe shakkan, shakkan, swabban, swabban, yasubbu sababatan sabba. Ya utso mbadili badili uwengo, hauka, woyi mahadisi normal kana huishiya. Bofu, woyi kana huelewa mahadisi sipe manu. Bofu, mbapvi nonao, woyi ngandzo mndru yatso mtsengela karibu, mndru yatso soma ya mvuzile she hitswa shipasuhe pasuhe, katso ufa sha shipasuhe homoni, ze fikira zinzilawe direct. Ewa, oui. Enamna niwonao, woyi tsi mndru oka, bo funa ritsomtola Fatiha basi, woyi nkritsi nyangu, woyi hende hule, woyi hasende hule swafi, na rombe ze dua, sha na riwone namna ya humparisa ye mndru we. Bo fu, mi mo hawona wende mbiyo wamparise, wanambiye rimparise. Bo fu, na rende mbiyo rimparise. Bo fu, hauka inu ngiyo ndziro, yentsi isa yilaani harimwa edunia. Inu ngiyo ndziro, harimwa wanasho hatru na wadzadze hatru, inu ngedjo uka geste mbi harimwa edunia. Uka Komori wandiso fanya opération wanaume washanje wafanywa wanaume, yo wanawashe, yo ndziro. Haizo, apvasa ngamdjo oharimwa ze video zahe ritiye rishiye, sha yo nde fikira hangu ntsudjuwa nyinyi ze fikira zahanyu, sha mi ngaombo kana rimtole Fatiha, Mnyezi Mungu yamgide, kapvatsi mndru udjuwo mwiso hahe, Mnyezi Mungu namgide, Mnyezi Mungu yamlekeze roho, yo nde fikira hangu, rimwombele dua, Mnyezi Mungu yamgide, Mnyezi Mungu yamredjeze harimwa endziya ndjema, Mnyezi Mungu yamtowe ze fikira za shetwani, Mnyezi Mungu yamtowe fikira mbi, Mnyezi Mungu yamlekeze roho, yamredjeze harimwa endziya ndjema. Ngapvo wadja bo fu, yapvo yasa yadjitowa, izo zindrwadji izo, izo zindrwadji izo. Yapvo yasa yafanya opération yadjitowa hula, yadjitiya zinu, yapvo dje, izo ngaridjo uzihantsiza Mnyezi Mungu yende udjuwo, sho muhimu wandru wandru ushinda, wandru wandru mwombela ze dua, Mnyezi Mungu yamredjeze harimwa endziya ndjema, sha pvwadzima na dua, ngandzao rifanye namna idjibu, yaani namna acte ndrongo, haizo narifanye ritsaha hata rimparise mwanamshe watru woyi, hauka yeuka Swisi na Farantsa. Yapvo yotsi mahala wandru wa Komoro ngwao iho wadjaya Swisi. Yapvo wandru ngamwonao wa Komoro walo iho ngamwonao nyi wandru mlo Swisi, ngamdjuo ngasina Komori wendji, hata Air Darasa ngapvo iho Swisi, ngasina mambru mbili za Air Darasa zilo iho Swisi, ngapvo mambru ilo Genève, ngapvo mambru ilo ho karibu na Chambéry, ho harimwa emidji ilo karibu na Chambéry ne frontière ya Farantsa. Haizo, yapvo Swisi iho ngasina wandru wa Air Darasa mlo iho, haya Farantsa wandru wadjaya, iho ndiho yakoka Farantsa na Swisi. Haizo, ngamfikiri be sa ibidi wandru wafanye hata wamparise, bawo ingandzao ho mndru mhadisiza, yatsoholelwa dua ho itswani, ya utsobadile mémoire, sha woyi katsi wa Fatiha basi. Woyi ngandzo Fatiha namna idjibwe, Fatiha namna idjibwe, ndo tsomtsengeleya rimparise, ritsomholeleya ze dua ho itswani, ya utsomshanje mémoire, ila riko hamba lavage de cerveau. Woyi ngandzao mba indru yambwao lavage de cerveau. Dua ya utsohosa ye mémoire. Bo fu, yo nde babe ni leo, ntsudjuwa nyi sha mi ngamwono ka, woyi kaitsi ya Fatiha bahi, wala kaitsi uka Fatiha, Fatiha. Bo fu, dua yo muhimu, dua muhimu, sha woyi ngamfikiri uka ngiyo ya utsofanyilwa dua ya uhosi we cerveau. Dua spéciale ya lavage de cerveau. Hauka mwanadamu yazalwa mwanamme, yakauparwa Yusufa Mwinyi, yaona uka hari pvala haumbwa naye ziungo, ngaridjo ishiya ze video apvasa, uka hari haumbwa naye ziungo, ye nature idja yimlekeza, pvo yenda yafanya opération yatiya ye mabele, yafanya opération yatowa ye bunduki, hatowa ye bunduki yahe nkololo Mnyezi Mungu yamnika, yambilwa yadorema ye fuma, hamba katsi mndru wa udorema, sha ngwandzo yadoremwa yeye. Hende hatowa hatiya, yende yahamba uka ngena fufuni, ngena na mndru wambwa shati, ntsudjuwa eka izo mbili, au iyo ndzima, hauka ye langi ya shifarantsa, nde langi ya Molière, wakati yo hunlatsa mbapvi, eba iyo sawa, hau izo mbili, eba iyo différence, au iyo ndzima, Allahu alam, umuhimu yende udjuwe. Watukufu, ngaridjo ishiliya ze video apvasa, naribuwe matso, rishiliye, eka ngarishiliyao, rido mwombela dua Mnyezi Mungu yamredjeze ye akili, Mnyezi Mungu yamredjeze ye akili. Bismillahi, narishiliye bo watukufu. Inu kaitsi nyangu, inu kaitsi nyangu, inu ngiyo ya uhadisi, hata mafundi ibidi waundjiliane. Bo fu, inu hadisi ndziro, hata mafundi walo Farantsa waundjiliane, walo La Réunion waundjiliane, owalo Komori waundjiliane, owalo iho Swisi waundjiliane. Bo fu, re mafundi, re mamufti, re makadhi, intsi suala djangu. Bo fu, linu suala labidi wandru waundjiliane, watsahe solution. Bo fu, lintsi suala djangu. Waitsi mndru ya bwanda ya secret ohawo ufanya ndrongo ambe bo fu nari mrentsi. Woyi mndru ufanyo kampani, harimwa ye dunia. Ufanyo video, en public, zihwi za wanadamu zimdungao, yaelezao ka hazalwa mwanamme, sha hadjishandja hadjifanya mwanamshe, hafanya opération hatiya ngena wazi ya mwana. Ntsi suala djangu ngapvo djulu na mzaha. Bo fu, inu kampani ndziro. Bo fu, inu kampani ndziro. Inu nge bidiyo hata makadhi ne mamufti, wandru waundjiliane watsahe solution le suala linu. Waitsi mndru lo hawo yafanya dhambi lahe secret. Yo tsi dhambi, sontsi piya ngasina madhambi, yene mndru ngena dhambi, si wanadamu. Kullu bani Adama khata, hayina mndru ngena madhambi. Sha linu li dépense. Hodja en public harimwa ye dunia na video udo djifahari uka we mkomori, hudjifanya zinu, udo ridi wefanya ze video hini wakati, ani ngoparo ye dunia wado shuhudia, wefanya. Non, inu hatwari bo watukufu. Fundi, narishiliye. Bismillahi, ngaridjo ishiliya. J'avais 12 ans. Donc, Youssoupha Mwinyi, il fera toujours partie de ma vie. Je vais jamais oublier cette personne. Je serais folle que j'oublie Youssoupha Mwinyi. Mais c'était pas moi. Donc, aujourd'hui, encore une fois, c'est pas une insulte quand tu publies en disant oui, c'est un garçon. J'étais un garçon, encore une fois. Mais c'est toujours les pédales refoulées, hein, qui rentrent dans les vies des autres. C'est comme les autres qui se lavent même pas le visage et qui veulent se moquer de ceux qui sont pas brossés les dents. Aïe, mon Dieu, t'as bien vu ta gueule. Franchement, oui, je suis trans, je suis une femme, j'ai une chatte. Tu comprends ça ? J'ai la foufoune. De transgenre. Donc, Jalouka ou Majid ou je sais pas qui que tu as publié mes photos la semaine dernière sur Facebook, je vais juste te dire, j'assume. Je suis né garçon, hein. Je m'appelais Youssoupha Mwinyi à l'époque, mais aujourd'hui c'est Yousra Mwinyi. Je suis né dans le mauvais corps. J'ai pas choisi, c'est la nature qui crie. Donc, on ne peut pas être contre la nature. J'ai fini par accepter. Donc, ceux qui savaient pas, oui, je suis transgenre. Et tu vois ça là, tu vois ça là, c'est pas une tête rasée qui est posée là. C'est Yousra Mwinyi. Quand je rentre dans un bureau, Madame Mwinyi, au revoir, merci. Tu comprends ça ? Donc, quand tu fais le tour de Moroni, kutsuhundra mndru ya utowe nyandzi ya unike madji ya mavura, bah ça y est, tu rentres dans les réseaux sociaux, tu commences à vomir. Tiens ça dans le cul, pédale. Ngamwonao tsuwo, wonde uzino yapvo, wonde ola yadoka Youssoupha Mwinyi, mwishiya. Ngamredjezo randzi mwishiye ndo ze video mwone ba izo video différence. Mwishiliye ze habari wanyi mziwono, mwishiliye, ngamredjezo tsena, ola nde uzino pvala, ngamwonao ze qualité za video nguzino, ngamwishiyao, nyinyi ngamdjo shifarantsa raha nami, mwishiliye ze habari, la hawla wala quwwata illa billah, ngamredjezo tsena mwishiliye. Donc, aujourd'hui, encore une fois, c'est pas une insulte quand tu publies en disant oui, c'est un garçon. J'étais un garçon, encore une fois. Mais c'est toujours les pédales refoulées, hein, qui rentrent dans les vies des autres. C'est comme les autres qui se lavent même pas le visage et qui Non, non. Redjezandro, redjezandro, wandru waishiye ndro. Namdjikonsantre mwishiliye ndro makalima wanyi. Mwenyezi Mungu yamredjeze akili, yamredjeze harimwa ndziya ndjema, namdjishiliye, watsudjoka mndru amba bo fuye pvanu, namtsodjishila wanye mwinyi, namna djelezao, mndru nguono ka shetwani ngufanyo hazi, Mungu namredjeze harimwa haki, subhanallah. Dans le mosquée des garçons, j'avais 12 ans. 12 ans. Donc, Youssoupha Mwinyi, il fera toujours partie de ma vie. Je vais jamais oublier cette personne. Je serais folle que j'oublie Youssoupha Mwinyi. Mais c'était pas moi. Donc, aujourd'hui, encore une fois, c'est pas une insulte quand tu publies en disant oui, c'est un garçon. J'étais un garçon, encore une fois. Mais c'est toujours les pédales refoulées, hein, qui rentrent dans les vies des autres. C'est comme les autres qui se lavent même pas le visage et qui veulent se moquer de ceux qui sont pas brossés les dents. Aïe, mon Dieu, t'as bien vu ta gueule. Franchement, oui, je suis transgenre, je suis une femme, j'ai une chatte. Tu comprends ça ? J'ai la foufoune. De transgenre. Donc, Jalouka ou Majid ou je sais pas qui que tu as publié mes photos la semaine dernière sur Facebook, je vais juste te dire, j'assume. Je suis né garçon, hein, je m'appelais Youssoupha Mwinyi à l'époque, mais aujourd'hui c'est Yousra Mwinyi. Je suis né dans le mauvais corps. J'ai pas choisi, c'est la nature qui crie. Donc, on ne peut pas être contre la nature. J'ai fini par accepter. Donc, ceux qui savaient pas, oui, je suis transgenre. Et tu vois ça là, tu vois ça là, c'est pas une tête rasée qui est posée là. C'est Yousra Mwinyi. Quand je rentre dans un bureau, Madame Mwinyi, au revoir, merci. Tu comprends ça ? Donc, quand tu fais le tour de Moroni, kutsuhundra mndru ya utowe nyandzi ya unike madji ya mavura, bah ça y est, tu rentres dans les réseaux sociaux, tu commences à vomir. Tiens ça dans le cul, pédale. Mdjo unisamihi liritowe Fatiha, mana tsina udjuwa ni ze video zadunga apvo ngamdjuwa uka ze qualité zo nguzino na izo piya, ntsina udjuwa nzitiye, ngamdjo unisamihi. Ze video zadunga apvo ngamwonao kazina ustahiki mndru fundi na nyi ritiye, madama ze video zadunga pvanu zinu nguzino na ushanje na indri ne ziungo zahe, pvo yasa yadjibadili, yapvo ili ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu yarihifadhi, Mwenyezi Mungu yahifadhi o wana, Mwenyezi Mungu yahifadhi o ulezi, Mwenyezi Mungu narihifadhi, yahifadhi o ulezi, Nyontsi pia msamono ze ndrongoo ka kazitsi za mzaha, kazitsi za bêtise, ze mbi nde zitsesa wakati ngaridjo djuwa ritsehe, ze mbi zo utsesa sha, hakika ze roho zo utabiha, inu tsi situation nyangu. Yapvo ngaridjo utowe fatiha pvasa yahatru sontsi pia, mdru atsi déconnecte, ili ritowe fatiha yahatru sontsi pia. Ya dakika mbili ndraru, ba kapvatsi udjuo mwiso wahahe. Kapvatsi udjuo mwiso wahahe. Mnyezi Mungu nde udjuo mwiso wa mwanadamu. Sasi karitsu udjua. Lazima ritowe fatiha, Mnyezi Mungu yaripve mwiso mwema. Yapve wana hatru mwiso mwema. Yapve warizaya mwiso mwema. Mnyezi Mungu yapve haina mndru wa kheri, Mnyezi Mungu aripve sontsi pia mwiso mwema. Na ritowe fatiha iyo même 2 minutes, yeka mkubali, GM spécial, riwafikiana, ritowe fatiha, Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, sontsi pia. Sha le suala lahe mwanamshe wahatru woye. Tsina udjuwa nili décida pvasa, ngaridjo hangalia ye décision mdjo urenga, nyontsi pia randzi, na mwambe, harumwa ze commentaire zahanyu, na mtowe décision, ngaridjo ritowe fatiha yahaye, ngabidi riwafikiane, enge bidi rifanye ndrongoo ndri, suala lahe mwanamshe wahatru woye. Bidi ombelwa dua bahi, wewe ndi mshamfu. Una rombe dua. Hein? Wewe ndi mshamfu, je te le dis en face. Djibril wa Madzi, ari fundi, amba fundi, n'importe quoi, nyinyi ndanyi mdjoka urihomesa pvo djuwani, bo mazetwani ya shonga. Ari fundi, mi fundi, mi fundi, mi fundi, amba fundi. Hufuro robo mtrifu, djangaliye, hein? Djangaliye, watsa ndo wandru wambo karinongo romo dua, lipve mapesa wandru ne dhahabu bo bwidzi la madzi. Arrête, ba wena nkalizi. Tu viens sur les caméras, tu ouvres ta bouche, tu ouvres ta bouche, lipve malene randzi. Hein? Aou djuto iho watataya. Mais je vais juste te dire une chose, si je vais en enfer, alors prépare-toi parce que ta place, elle sera à côté de moi. Elle sera à côté de moi parce que kapvatsi shetwani mura nawe, wewe ndi mshamfu. Hein? Wewe ndi mshamfu, je te le dis en face. Djibril wa Madzi, ari fundi, amba fundi, n'importe quoi, nyinyi ndanyi mdjoka urihomesa pvo djuwani, bo mazetwani ya shonga. Ari fundi, mi fundi, mi fundi, mi fundi, amba fundi. Hufuro robo mtrifu, djangaliye, hein? Djangaliye, watsa ndo wandru wambo karinongo. Mafundi wonana wandru watsahe shawiri. Hau bo fundi yo nge bidi yo kadhi na mufti wonana wandru watsahe shawiri. Bo fundi nge bidi wanawashe walo Swisi wamtsahe, wandru wahadisi. Hau bo fundi nge bidi walo Farantsa wamtsahe, nge rimwombele dua. Ani, apvo nyi nde yabidi haina mdru yadjane idea. Ibidi rimwombele dua, wo mwanamshe Mnyezi Mungu amredjeze ndzia. Sha, enamna mwonao, enamna situation ya waswilila, inga mfikiri ukana yaombelwa dua bahi, hau wandru watsena wandru wamtsahe wahadisi wo naye, wawafanyilwa dua makhsusu ya utsofanya lavage ye mémoire yahe, yatsohosiwe mémoire, uka, ula ngandzo yahosiwe mémoire, swafi, ndo utsoparisiwa yahosiwe mémoire, dua idjo uka lavage de cerveau, au ika wandru waonane wahadisi wo naye, au, muhimu eni mndru natsodjana idée, ili ritsahe idée, au kayo ziruhusu zontsi pia, o mwanamshe hatru Mkomori yazalwa Isilamu, o wananyasi Komori ngwazidjuwao, o mdjini hao kwatsi radhi, o mdji mtukufu wa duniani ya Mbude, o mdji yazalwa kwatsi radhi, wontsi pia ngamdjoka kwatsi radhi, uka o mdji wa kheri na wandru wa kheri, mdzadze wahe na mbaba wahe kwatsi radhi, ye famiyi yahe, o wendji ngamdjoka kwatsi radhi, sha eka ngapvo mndru wa famiyi ulo radhi, yo amfera hahe, sha ngamdjoka ye famiyi, e majorité yahe famiyi yahe, kwatsi radhi, wala kwadjazombeya, o wamzaya kwadjazombeya, wala kwatsi radhi, ya uka ngwadjo uza mwana mme, eke lila, yadje yende, yatowe, ila Mungu yamnika, yatriye ya mwanamshe, reshe fuba, roha mbwani hula. Mnyezi Mungu narinike za kheri, arinike za baraka. Fundi avare djatowa ye fatiha, ngamdjo unisamihi, ngamina mna message mtiti pvanu, ili nge ntowe fatiha. Mna message mtiti, waho wandru wa Erdarasa wontsi pia, Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema. Na mnisamihi nyontsi pia, ngamina mna message mtiti pvanu, waho wandru wa Erdarasa. Ndo wandru wa Erdarasa, wontsi pia, Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike eza baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema. Bismillah, fundi, pveza upvehe fatiha, ngampvehe fatiha pvasa. Sha, o wandru wa Erdarasa, haina mndru wa Erdarasa ulo yapvo ngudjo ta GM, yatre message yapvo ka mi mna shioni wa Erdarasa. Tsi mambru za Erdarasa, ndi haina mndru wa Erdarasa. Haina mndru wa Erdarasa reka mna shioni, ni wandru wadunga uze darasa ndo wanazioni Erdarasa wontsi pia. Tsi ndrongoo za mambru nono. Mambru izo si uhadisi ze samedi ne ze dimanche. Sha nde haina mndru mna shioni wa Erdarasa. Ngudjo djuwa triye GM spécial yapvo, ili nidjo upvehe message yaho wandru wahatru wa Erdarasa wontsi pia. Ye message iyo ngamwandzo nyontsi pia mbuwe matso mwangaliye bo watukufu. Raha nedjambe message inu, haina mndru yapvo ngamwandzo yambe alhamdulillahi rabbil alamin. Haina mndru yapvo napveze yambe alhamdulillahi, alhamdulillahi, randzi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Fundi, haina mndru yapvo nambe alhamdulillahi, alhamdulillah. Bofu, haina mndru nambe alhamdulillah. Bofu, haina mndru nambe alhamdulillah randzi. Ngeni moneseni message nandzo nimnike na basi. Haina mndru nambe alhamdulillah. Haina mndru nambe alhamdulillah. Alhamdulillah. Za barindi. Eka ngawe mwade amba alhamdulillah. Ba ngapvo walo wade grave raha nawe. Eka ngawe na problème amba alhamdulillah. Ba ngapvo walo na problème raha nawe. Eka tsidji ngawe na haina mndru ulo na tabu amba alhamdulillah. Ba ngapvo walo na tabu raha nawe. Haina namna udjo ukaya. Haina uwade udjo ukanu. Mndru tsu amba alhamdulillah. Hauka ngapvo walo na problème raha nawe. Ngapvo walo na mbwade ndziro raha nawe. Ye message nakandza nipvehe hapvasa bo watukufu na mwangaliye foto tsalinu, sha ntsina utriya ze surwa ya mdjo unisamihi, ha urespecte mbaba he motro, na urespecte mdzadze wahe motro. Ha urespecte mbaba he motro, na urespecte mdzadze he motro, ntsutriya e visage. Sha na mwangaliye bo watukufu. Ngasina mna mwana tsoyi. Na mwangaliye bo watukufu le foto ilo. Na mwangaliye le foto ilo bo watukufu, ntsutriya ze surwa ya mtsiwone. Na mwangaliye le foto ilo bo watukufu. Ntsutsaha mndru yadjuwe ze surwa yawone mwana, ha urespecte mbaba yahe na mdzadze. Na mwangaliye mna motro we. Linde le kovu, mwana wa pvanu, pvanu ndo pvwalo le kovu. Bofu, pvanu ndo pvwalo le kovu. Na mwangaliye tiyo iyo. E mna mwana woyi. Mdzadze wahe mndru wa Erdarasa. Mbaba wahe mndru wa Erdarasa. Sha kwatsi harimwa ze mambo zahatru zila ridungo hadisi ze samedi dimanche. Sha mdzadze wahe na mbaba wahe wo participer ze ndrongo za Erdarasa. Sha wo tsi wandru wa mambo. Waza mna mwana handicapé rangu hale, mna mwana handicapé. Mna mwana handicapé wamzaya rangu hale. Hanikiwa date yadja fanyilwa opération. Hasa fanya opération upviri ndro, alhamdulillahi. Sha nge bidi yo si wanazioni wa Erdarasa ronese roho ndjema hosoni mwahe. Hauka mndru yapatsa ndjema ye ulipvwa ndjema. Mwanamshe wahatru wa Shimaore, wa Shimayoti, ye uparticiper ndrongo zindji zahatru. Na mwangaliye mna mwana wahe. Oya rende, kana udjwa lemba hindru, harimwa e hanywa, hata dje yafe. Bofu, c'est très dur, c'est triste. Bofu, haina mdzadze ulo yapvo yaza mwana, na imagine e namna mdzadze wahe na mbaba wahe waliyo. Wamba dje bo fundi, hafanyilwa opération hatrilwa tiyo. Ye mba hindru yadjo kahula, ngedjo do tahaniwa. Hama sérum yepvitsiwa harimwa e tiyo yendja pvanu, pvoko vudju. Jusqu'à un mois, jusqu'à sa vie. Bofu, la ilaha illallah. Jusqu'à yadje yafe. Ba de ka Mngu hafanya izo yandzao, ba Mngu de mwinyi ufanya izo yandzao. Ba de ka Mnyezi Mngu hatsuamba ngumniko unono yambuwe hanywa yale, izo zindrwadji. Izo za Mngu. Sha ula wana ne madocteur. Ne ze ndrongo, hasa ye hanywa kana udjwa lemba hindru tsena, e hanywa ibaziha définitif. Bofu, e hanywa he hunu ibaziha définitif. Kana udjwa lemba hindru ilo hanywa nyi udzuba. Tsi mayele, tsi nkuhu, tsi nyama, tsi mba hindru djo lo hanywa nyi tsena. Ingufanyo dje, yapvo ngapvafanyilwa mba hindru itahaniwa hama sérum, ifanyilwa sérum, yitrilwa, ido pviro harimwa e tiyo yinu, e mna mwana, yendja pvoko vudju e mwana uwo ehila. Pvo tasi ndekeliyo, pvo mtsana ndekeliyo, pvo masihu ndekeliyo. Imagine bo mdzadze. Imagine bo mbaba mtukufu. Ngamwandzo rifanye mna geste yahatru si ne mdzadze woyi na mbaba woyi. Bofu, narifanye mna geste urgent. Haina mndru wa Erdarasa udjo shinda ya participer mna hindru, rifanye mna geste wa encouragement, wa solidarité. Bofu, mwana tsi wa mdzima. Rimpvunguzize mbapvi ye douleur ye mdzadze woyi ne mbaba. Ngodjo kapvasa kwatsu roho dahoni. Bofu, apvo kapvatsi za hazi. Ye mdzadze ngodo hazini daho. Bofu, ye ngudjo ka uroha dja pvaha mdzadze wo. Ngodo hazini daho. Pvo tasi apvo da lazima kalantsize mwana ho dahoni. Ye ngudjo kana daho. Bofu, apvo kapvatsi za mashuhuli. Bofu, ye ngodo mashuhuli daho. Kwa apvo eka ngwandzo aroha apvo mbaba lazima kentsi. Hawi! Eka mdzadze ado roha, apvo mbaba lazima kentsi. Ye mbaba ye roha, mdzadze lazima kentsi, kapvatsi za uroha tsena. Yo tsi ndrongo nyangu, yo situation ndziro. Bofu, mndru na jeshi, inu situation ndziro yabidi Muislamu ronese imani yahatru no Uislamu. Woyi haza mna mwana handicapé, rangu hale, hanikiwa rendez-vous hadja fanyilwa opération. Rangu hale, idja opération upviri ha undro, sha pvo opération upviri ndro sha pvo ndekeliyo, Ndo tsodo nde tiyo iyo ni mba hindru ya hula ido pvira harimwa e tiyo iyo. Sha pvo nge yapvo mwana wo kana ula mbe ndru hanywanyi. Hayizo apvo ngodjuo mdzadze manduwo, na mbaba manduwo. Apvo msanga mwelewe ukana be sho mndru ngulipvwa ni la CAF. Be sho mndru halipvwa 1000 euros ni la CAF. Sha iyo kayina ushinda hata ipvunguze hamu na souci zahe mdzadze uwo. Ngamfikiri uka eka hawono si wananya wa Erdarasa. Ritowa mna hindru. Ribaliya ritswenda rimnika rimonesa ye imani. Ngamfikiri be sa idjo mtriya courage uka ngena wananya wa sentir ukana mwana tsi wa mdzima. Ngena wandru wa sentir ye douleur ya humhundra. Ngamfikiri idjo mtriya imani. Tsi basi, pvo yaka ha participer ndrongo zindji razifanya Ngazidja. Idjo mtriya imani hakuu tsena. Pvala ngamweshelea uka mwananyasi wola mma Faina, wakati Faina yahafa, sha rifanya geste, iyo Erdarasa si uzifanya. Hata maadui kwana hamba izo ndrabo sha si uziwone maadui. Rifanya geste hata ripveha 10 000 euros ya kamili, uzeshele ngudjo taje emu yapvo. Tsabu ritsone mdzadze wo harongowa, hadjibiwa, hatowa mna sourire. Ye uzeshele ngudjo taje emu yapvo. Na pvo ngoni namna yakaya hata biha na indrini sha, karina ushinda rihule mwana, wala karina ushinda rihuzu sha, yo tsotsa mndru courage na imani na indrini, be sa ngamwesheleao. Uka ngamwesheleo mma Faina wakati ye mwana yambilwa harengwa, haviolewa, hadzihwa na momono, ye hamu no mswiba kana grossesse, sha mmono Erdarasa, ripveha wandru wende wabala mna riali wamnika, harirongoza pvanu harimwa Erdarasa ngamwesheleao, hashukuriye Erdarasa, yimtriya courage, hawono uka ngena wandru waona uka pvala, ye tsinda ya yeshe katsa, mmono video mmono. Haya, mmono e fundi wola Abu Rukana, wakati yarengwa yafungwa, pvo yambe misihiri ibulwa, ya déclarer ndrongo ndjema, mmono pvo yarengwa yafungwa, sha hakana hamu, wandru washahe ngwadjoka ula indrini no wana hahe, sha mmono pvo rafanya geste, ratowa 5000 euros, mmono e video ritriya pvanu mwiwono, uka wandru washahe wafanya video mwiwono, apvo rawanika 5000 euros, riwanika zwi madjana matsanu. Ni mndru mshe pvala harenge, wandiso lamba hindru wepiha wembesha ho prison, wende watsaha docteur, wende mwangaliya, wangalowa. Hayizo, yimtriya courage. Sha ho prison yakaya, hakana courage indji ya imani, tsi bayi, pvo yadjuwa uka ngena wananya, wala fundi Abu Rukana, hakana imani, sha haridi handja courage. Pvo yahundra ukana ngena wananya Waislamu na wadzadze Waislamu na wababa, kwadja mrantsi wafanya geste, uka emndru mshe watsike bahi, wana watsike bahi, izo, ngamfikiri inu, yo utriya mndru imani hakuu. Eka mndru apatsa ndjema, mndru ulipvwa ndjema. Izo, iyo nde fikira nakandza nambiya wandru wa Erdarasa, ya ukana ngasina mna ndrongo urgent. Karidjambiya membre, uka membre na watowe, ze membre nganyina hazi, ngasina wandru rawapveha Mbushini, Madagascar, walo ihwafanyao traitement, ngariwapvesheyao, mwambilwa mdo wapvesheya ze membre, ramba wado pveshewa, izo hazi mwanikiwa, ngasina hazi zilo Mwali zamba zendeleye, ngasina zilo Ngazidja zendeleye, ngasina zilo Maore ze hazi na zendeleye, zaho misihiri riwahawo ihone ze madrasa, izo rinika ze membre, ze hazi izo zido endelea, ngaripara nao ze samedi dimanche, haye délégation raipveha iho Madagascar, ridjuwe namna waliyo, ngapvo ze hazi za misihiri ne ze nyumba riwahao, izo si upara na ze membre ze samedi dimanche, sha inu tsi ya membre, inu ya ha mndru volontaire mnashioni wa Erdarasa, wono ukana nge prêt ya participer, ritowe mna hindru ronese mdzadze woyi, ye imani yahatru naye, mna mwana woyi, mi pvo na pvo sha, ngamina video pvanu ndjo subuti nimoneseni, hauka tsiroha matsozi, mimi tsilili pvo naone video, tsilili, tsilili pvo naone video, imagine, ngono woyi ndo la mna hindrini wahe pvala mndru ako unyawa, yapvo ngono afanyilwa opération, yapvo tsena, masikini dje, kana udjuwa yende mshanani tsena. Bofu, ngono pvanu atra, kana udjuwa yende mshanani tsena. Non, kana udjuwa yende mshanani tsena tsihwambiya. C'est pas facile. Ngone mna hindrini wahe tsoyi, kana udjuwa yende mshanani. Yewa kana udjuwa yende mshanani. Eka le kodjo lidjaya, ngebidi atrilwa mna sindanu, le kodjo litolwa. Non, c'est pas facile. Bofu, c'est pas facile. Eka le ngwandzo yende mshanani yanyawe le kodjo, kana udjuwa yanyawe. Wande wale mna wazi wa, wale le pasmal, inde wazi ya, moto. Yapvo pvasa pvo balo. Yapvo nde embati, yapvo hula, nde tiyo inu. Ye tiyo inu itrilwa ye ndrini ama ndrini, ido dzuba humba, ihanywa kana udjuwa rumi. Eka le kodjo lidja pva, ndo tsotrilwa mna ndrini pvala, litolwa lisa, harimwa mna sindano, livure, livure, litowe. Hizo Mnyezi Mungu ngudjo mnika subira, Mnyezi Mungu amnike courage, mdzadze woyi ne mbaba woyi, Mnyezi Mungu awanike courage, wandru wanu, Maore walio pvapvo, Mungu awapve subira, mahala walio pvapvo, risiwambiye uka ra pvamoja na wanyu, douleur mziwonao pvapvo, ri ra pvamoja na wanyu, tsisitiya image, hau respecte mbaba na mdzadze, tsisitiya image be, ra pvamoja na wanyu, ra pvamoja ritsomombeleani ze dua, Mungu nde alona ntrongo, Mungu nde ufanya ze ntrongo, mtsi décourager he, ukaya madoktori wamba apvo ngutsodjo kekeli hata umwiso, sha nari amini Mungu, Mnyezi Mungu udjo djuwa fanye zindrwadji, Mungu ngudjo djuwa apvehe unono, watsina uke madoktori wazidjuwa, wo Mungu nde ufanyo, udjo mkenshia Mungu apvehe unono waye, natsodo towa ze dua, karina udiwaza ze dua, sha, ngaridjo fanya namna réaction, rifanye namna geste, yaonesa ye mdzadze wene mbaba we uka, si wa erdarasa, si udjulana hali, si handzana, ika pvwadjiri ndrongo, si udjulana hali, mfulani hafiwa, swenda rimdjuwa hali mziwono rizifanya, wandru wafiwa no ze fami, rende riwadjuwa hali, riwapvesha. Izo, si handzane keliyo, yo nde mana nidjuliza wandru wahatru erdarasa, wontsi pia, ukana rangu nde masihu ya leo ngasina ndrongo zilo urgent, karitsulinda après, ndapvasa emna mwana wola yasaya liyo ekelila, rimwonese mna exemple, maudu jeudi, hondre vendredi, ngasina 5 jours au 4 jours, za hwandza rende ramwone emndru wola, rimbesheye urumwa, rimbesheye urumwa, hauka ndrongo ndo wakati wahe douleur, mndru kado midza hata ze ndrongo zipviri, nge hwamba wende wawone mndru. Shahula shema, ndisho wahalo wakati ulo na ndzaya, apvahe mna mwana afanya opération ye mdzadze yalona ye choc yila, mbaba yalona ye choc yila, udjuka c'est pas facile, mndru yalona choc yila, uke mwana hatulwe tiyo yila, kana ula mbaye ndo tseno hanyo anyesha nde tiyo yila, yo choc, ya pvo ngodjuka mdzadze, c'est traumatisé, c'est traumatisé, mwana kana udjuwa nyawe, sha pvo ndo tsukale kodjo litsanga, c'est traumatisé, ya mfikiri ukana eka hawono, rimfanyila geste ukana si ndo wananyaho wa erdarasa, si ndo wandzani waho, si ndo wadzadze haho, si ndo wababa haho, si ndo wana umma haho. Ya mfikiri uka ngudjo, ngedjo humtriya courage, mna geste, tsi mpaka milioni za mapesa. Mna geste, ndo tsumfanyila mna geste, rimwombele ze dua, rombele mwana, yawone mna geste, ukana, renga mna geste tsoyi, eshele yapvo ulo dahoni utsudjo kenda hazini, utsidjo djankete, uka ipvanu eshahula na hindrini, pvo ulo dahoni udjo kokala ntsize mwana, utsidjo djankete, uka ipva pvanu mdzadze ulo Komora, ukoko, au tsidjidji ngodju, pvo ulo Maore, utsidjo djankete, uka ipva pvanu mdjo ka ule ndina pvo ntsudjo uroha sha, renga mna riali tsoyi, udjo husaidia mbapvi ze ntsihu zinu, upvunguze mbapvi ze soucis, upvunguze mbapvi ze hamu, ana mfikiri, ngedjo ka imani, ngedjo ka dini, ngedjo mtra courage. Watukufu, ngaridjo towe fatiha pvasa, na rimtiniye mbaba hahe na mdzadze hahe GM spécial, na mumtiniye GM ya humtiniya courage, uka Mnyezi Mungu nde mwenye ufanya zo yandzao. Insha Allahu Taala, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, emna mwana wo yapvone, utsidjitindze twamaya, beshe madoktori wamba, sha tsoka na imani, kane confiance, uka Mnyezi Mungu kun fayakun, haina yandzao yetso zifanya, utsi décourager he, utsi décourager he ukana, emna mwana wo kano paro pvona, utsi décourager he uka emna mwana wo kano paro pvona, wala utsi décourager he uka emna mwana wo kano paro lamba hindru hanywanyi, utsi décourager he, ba Mnyezi Mungu ngudjo djuwa zishandje yale, yapvone, hata yende ho mshanani normal, yadje yahuwe, yalole, ya normal, yazaye, Mungu katsina zimshindao. Amini Mnyezi Mungu, ukane imani, ukane confiance yaho na Mungu, Mnyezi Mungu nde mwenye ufanya izo eka ndo yandzao. Mnyezi Mungu arinike za kheri. Ayizo pvo risa rimdjulizani wananyasi wa erdarasa wontsi pia. Haina mndru ikao nguwono ka we bidi yawonese furaha, yaani ye usikitifu wahahe, ne zadjiri zila, yamtriye courage ye mdzadze wola wono kana mdzadze wo sawa na mdzadze waho, wo sawa ne mwanamshe waho, e mwana wola sawa ne waho. Imagine ka wewe nde waka wazaye mwana wola yahundrana na zila. Imagine ka nde mwanamshe waho nde yazaye mwana wola yahundrana na zila. Imagine udjo kayadje eka husheke mwanamshe waho zimhundru zile mwanahe, au mdzadze waho zimhundru. Narifanye mna geste, insha Allah, risa rimdjulizani, rangu nde masihu ya leo yinu, haina mndru ikao nge tayari ili riwonese mdzadze wa i geste, ngudjo nidjuliza, insha Allah, ritsanganye mbapvi, mbapvi ridjo ushinda, reka 20 euros, reka 30, reka 40, reka 50. Tsi bahi yatsidjona uka ipvanu Ngazidja watsozifanya, hunu Maore kwatsozifanya, ngodjuwa nga mwanadamu helewa naye sheleyo, watsidjona uka volo vo zuzi, waka Mngazidja tu, watru wafanya, madama Mngazidja mwanahe, au lwaya watowa marke wende wamtriya courage na solidarité, vo zuzi vwaka ule afungwa ule fundi Mngazidja wafanya, be leo vwaka unu Maore kwasina djana wasi erdarasa, yaani, ngodjuwa nga wandru waka uhelewa naye. Hayizo, iyo nde djonesa wa udjamaa wahatru, djonese solidarité hatru, uka Wangazidja si wadzima, wa Maore si wamoja, wa Ndzuwani si wamoja, Mwali si wamoja, tsodjiriyo Ngazidja zatru, tsodjiriyo Mwali zatru, tsodjiriyo Ndzuwani zatru, tsodjiriyo, hayizo rike pvwadzima ronese, na ronese watukufu wa Ngazidja, ritsitsorantsi wadzadze waili wararu wa Maore wa participer madama oyi Maore, ridiwaza uka wa Maore wo participer zindji zahatru ziko djiri Ngazidja na Ndzuwani na Mwali. Iyo nde message nadjwandza nike wanama wa Ngazidja ukana, ritsitozira ntsi uka iyo tsi affaire hangu, ba wananyasi wa Maore wo participer, tsena wo participer ze mali zahao ne ze nvu zahao, haina ndrongo rifanyao, ra misihiri, ra madrasa, pia wo participer ngami shahidi, ngamdjo zitowa shahidi usoni mwa Mungu, uko wa Maore, wona roho ndzuzuri, wa Maore, wo udjitoleya ze hazi zahatru za erdarasa, wo participer, haizo, nimwambioni wa Ngazidja uka, ritsitsora ntsi ukana, woyi mndru mna mwana mu Maore, yapvo yo tsi affaire, naronese uka wo participer zahatru, wo participer za Ndzuwani, wo participer za Mwali, sontsi pia ritsanganyihe, rionese mna solidarité, sine yazaya emna mwana wola, ili yandje courage yahisi uka ngena wananya. Mwenyezi Mungu namnike subra, Mwenyezi Mungu namnike subra, naombe amina, Mwenyezi Mungu namnike subra. Mwenyezi Mungu namnike subra, Mwenyezi Mungu namnike subra, Mwenyezi Mungu namnike subra, Mwenyezi Mungu namnike subra, Mwenyezi Mungu namnike subra. Mwenyezi Mungu ahifadhwi mna mwana wola, Mwenyezi Mungu adjaanlie yapvone, ba Mungu katsina zimshindao, Mwenyezi Mungu nadjaanlie mna mwana wola yapvone, yapvone hata madoktori washangaye, waone uka ngapvo mbe ndru yambwao kun fayakunu, yapvone hata yatolwa etiyo ila yandiswe hula he hanywa ye, yalekeziziwe sho shahusu yende. Mwenyezi Mungu kutsina zimshinda, Mwenyezi Mungu ridjaanlie, ye dua inu ike mwafaka, umnike unono, udjaanlie rihundre mwaye, randzi nde masihu ya leo, uhondra maudu jeudi, uhondre vendredi, ze ntsihu mbili zinu, rishinde rihundre mba hindru, ya utiya courage, wa mzaya, yahonesa ukana, ziritabisha ze roho, eza mhundra, izo zirihundru sawa, no wana hatru sawa, no wadzadze hatru, ne ze famiyi zahatru, mitihani ya Mungu yo mindji, sha lazima Muislamu yashangiriye mwananya, wakati alona mtihani, yaonese ye solidarité yahahe, ne dini, no Uislamu, no binadamu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ngaritowa we Fatiha yaritsanganya pvanu, ngamdjo urisamihi, ndo ukana eza kazari hantsi pvanu, esheleya tsuka pvanu, eza kazari hantsi pvanu, nda zinu ya ukana ngasina mwanamme ikao hazalwa iho harumwa mdji mtukufu wa duniani ya Mbude, iyo nde Fatiha ridjo towa pvasa, sha ila message nakaunika wandru wa erdarasa, pvo haina mndru asadjuwa, ngudjo nidjuliza haina mndru wa erdarasa wandzo ya participer, oharimwa ye solidarité ridjo kenda raone owandru wala. Watukufu wa Islamu, eza rihantsi pvanu ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu yaokowe mwananyasi woyi ikao ngamwonao le bogosi, inde namna yakaya, mwanamme tso ibogosi, yakaudo parwa Yusufa Mwinyi, yazalwa harumwa mdji mtukufu wa duniani ya Mbude, ikao ohao kwatsi radhi, omdji kwatsi radhi, uka mdji mtukufu, sha maskini pvo yazalwa ekelila, hadja hawono ukana katsutsaha yake kelila, hawono ukana ngwandzo ya changer, hadja hafanya opération ngamwonao hatiya mabele, uwo ndaye, hafanya opération mwanamme ola, hafanya opération tsuo, hadjifanya mwanamshe hatiya mabele, hadjifanya mwanamshe, hadjifanya opération hatowa hata ye wazi yahe bunduki ya nkololo Mwenyezi Mungu yamnika, hatowa ye nkololo au rambe nde bunduki Mwenyezi Mungu yamnika, yadjo udjuwa yalale na mwanamshe yazaye, hende hafanya opération, hamba ukana enamna yaumbwa, tsi nde namna ila, hazamba harimwa video nyontsi pia mwishiya, hamba hazalwa na ziungo ziyi, ene namna pvo yazalwa mwanamme, ngono kabala haumbwa nayi, haizo ngwambo kaye nature nde yakaudja yimlekeze, au kana hende hashanje hadjifanya mwanamshe, hadjifanya Beyoncé, tsoyi hadjifanya Beyoncé Yusra, hadjikaza le dzina la Yusra, Beyoncé Yusra. Yapvo ye Beyoncé yo mida minatowa, au kana ngono ngutsofanana na Beyoncé, sha hadjikaza Yusra, Yusra Mwinyi, sha hakauparwa Yusufa Mwinyi, hende hashanje hakaza mabele ya mwanamshe, ye usura ya hashanje, halekeza ye mbuwa, hashanje hontsini hula hatowa ye bunduki ya nkololo Mwenyezi Mungu yamnika, ili yadorema ye djibiwa, hende hatiya ya mwanamshe ili yadoremwa yeye. Katswandza yareme, sha ngwandzo yaremwa. Haizo hashanje, hatowa ye bunduki, hatiya wazi ya mwanamshe. Yaizo yapvo ngodjo ka wandru ngusaidiwa ni wandru wamuhimilia, hauka yo tsi mapesa mbapvi titi, ufanya ndrongo hama ndizo, yao tsi mapesa mbapvi titi, wo tsi mndru, yo tsi 1000 euros wala 2000 wala 3000 euros ngamdjuwao, yao mapesa mendji. Mnu opération za utowa mabele direct, ute mabele ya nyumeni, yao mapesa mendji ngamzidjuwao. Opération ya ufanya hula utowe wazi ya mwanamme ute ya mwanamshe, yo mapesa mendji. Yapvo ngodjo ka ngena wandru wamuhimilia wamtao courage, yapvo lazima pvatsu rihime, rimweleze, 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 yaredjei dingoni, kaka djaredjei tsabu ripvuwe zahatru, Mwenyezi Mungu namwokowe yamredjezo harimwa endziya ndjema, Mwenyezi Mungu yamguide yamredjezo harimwa endziya ndjema, Mungu katsina zimshindao, Mwenyezi Mungu namguide, yanike mdzadze hahe na mbaba hahe subira. Montsi ndiyo, Mwenyezi Mungu nanike mbaba mbabahe na mdzadze wahe subira. Na mtrine mdzadze wahe j'aime spécial. Mbabahe na mdzadze wahe, kapvatsi yadjwandza zaye nayi. Na mtrine mbabahe j'aime spécial. Na mtrine mdzadze wahe j'aime spécial. Hauka ngodjo yaza mwana tsi nyangu, mdzadze wahe yaze mwana ya mhundra, nge Yusufa Mwinyi. Mbabahe ya mza, ya bala le dzina la mbabahe, Yusuf Mwinyi. Ngodjo mbaba yaza mwana yakaulinda, e mwana hahe yadje yamlowoze, yalole, yafanye mashuhuli, yafanye djau, mdzadze wahe uka haza mwana mme bogosi, mwana mme yadje, tswenda yadjishandje, yafanye opération, yadjifanye mwana mshe définitif, yatre mabele, yatre djau, yatowe zila, yaani c'est pas facile, ngodjo ka mdzadze wahe, c'est pas facile. Mwenyezi Mungu nanike mdzadze wahe subira, nike mbaba wahe subira, yanike famiyi yahe, ikao ngwatabiha wana ze ndrongoo zila subira, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, Mwenyezi Mungu yamredjeze harumwa endziya ndjema, Mwenyezi Mungu yamnike fahamu mdjo kama udu ngudjo djuha yandeye, ngudjo djuha yapvo yandeye, yanlihidze, kapvatsi mushkile ka handeya, iyo kheri, au kapvo ngamina ushahidi ya ukana tsiharaza ndrongoo mbi, Mwenyezi Mungu yatsoradhi nizo, tsideziwa. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yarinike za baraka na maesha mema, Mwenyezi Mungu agido wana hatru, yawadunze ndziya ndjema, ya akramal akramina, Mwenyezi Mungu gido wana hatru, ya akramal akramina, Mwenyezi Mungu guide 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 wana hatru, Mwenyezi Mungu hifadhwi wana hatru na fikira mbi, wahifadhwi na fikira za mwanamme udjishandje yake mwanamshe. Ya Rabbi, watowe fikira mbi djizo. Ushandje, utowe fikira mbi za wanawashe wandza wadjifanye wake wanaume. Djito watowe fikira mbi. Ya Rabbi, watowe fikira mbi za udunga bange na mvinyo na urwahitswa na hulana na utolana ze roho. Ya Rabbi, towa fikira mbi za ho wanawashe hodjuha wadunge twabia mbi, no wanaume hodjuha wadunge twabia mbi. Uhifadhwi wana hatru, Mwenyezi Mungu wende udjuo, kapvatsi udjuo mwiso hahe. Wola karitsudjuwa namna yandisa tsola ngekelile, karitsudjuwa eka Mngu ngodjo mwokowa, umguide, Mwenyezi Mungu wende mwinyi hokowa mndru, mguide, umwokowe. Izo piya kazina hushinda bo Mwenyezi Mungu. Ya Allah, wende mwinyi uguide, mguide, umredjeze harimwa ndziya ndjema, wende mwinyi. Sisi hatru rihuombe, mwendze kabuli ndawe, ya Rabbal Alamina. Sisi rihuombe, uka zinu riwonao ziritriya uhara pvatru, karitsudjuwa mwiso hatru, no wana hatru, neze famiyi. Ya Allah, djaaliya wana hatru wadunge ndziya ndjema, wanashe hatru, wadzadze hatru, wababa hatru, wadjomba hatru, neze famiyi zontsi piya, ra mwanamme, ra mwanamshe. Urinike mwiso mwema, husnul khatima, urinike mwiso mwema, ya Allah, urinike mwiso mwema, urinike za kheri, wana, haswa ndo wana, ndo wana, wadunge ndziya ndjema, wahifadhwi na fikira mbi za mashetwani, ya Rabbi. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من له ما سكن في الليل والنهار وأنت الله السميع البصير. اللهم يا من سكن في الليل والنهار وأنت الله السميع البصير. اللهم يا من سكن في الليل والنهار وأنت الله السميع البصير. يا من يعلم ما سكن في الليل والنهار، يا من يعلم ما سكن في الليل والنهار، يا من على العرش، يا من على العرش استوى، يا من على العرش استوى، يا من هو الله على العرش استوى، يعلم سرنا ونجوانا ويعلم حوائجنا. نسألك اللهم أن تصلي وتسلم على نبينا محمد. اللهم يسر لنا أمورنا وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ارزقنا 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 رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا واحفظ أولادنا من كل حسد وسحر وعين وشيطان. Ni normal. Yadje yalole yazaye, yazaye normal. Ye docteur muhuu ndawe. Yewe docteur. Utsina zihushindao. Utsina uwade uhushindao. Ye madocteur wa duniani washindwa. يا طبيبا. يا طبيبا. يا طبيبا. يا طبيبا. بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. Ngodjuo ko wamzaya, Wo participer ndrongo za Erdarasa pvanu. Ze nvu zahawo wo participer, ze mali zahawo wo participer. Allah. الله. يا طبيبا، يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم، فنعم الطبيب. Mnike unono we mwenye unono. Mbonese we mwenye ubonesa. Unike wa mzaya subra. Urinike na mwaye rishinde riwasaidiye, ha huonesa imani yahatru, ne mahaba no usilamu wahatru. Waonesa uka ngasi ndawo, karidja warantsi wakati wa tabu na shida. Hauka sawa no wana hatru razaya. Mwana tsi wa mdzima mdzadze, sawa na mdzadze. Wanike subra na imani na courage, ya Rabbal Alamin. Urinike za kheri, haina mndru ndasi pvanu ulo mwade umnike unono. Haina mndru pvanu ulo mwade mnike unono. Haina ulo na diabète, au cancer, au AVC, au kyste, au fibrome, au ulo mwade mindru, hau eziungo, hau shehitswa, au ulo na mazetwani, haina ulo mwade mtole ze mbwade umnike unono. Haina ulo mwade mtole wo wade umnike unono. Haina ulo mwade mtole ze mbwade umnike unono. Haina ulo na tabu mtole ze tabu umnike za kheri. Haina ulo na tabu mtole ze tabu umnike za kheri na maesha mema. Ulo na blocage mtole ze blocage umnike maesha mema na unono. Yadjwandza hundre hazi, yadjwandza hundre mdrumme, yadjwandza hundre mdrumshe, yadjwandza hundre nationalité, yadjwandza hundre séjour ya 10 ans, yadjwandza hundre ya 1 an, yadjwandza hundre récépissé, yadjwandza hundre visa, yadjwandza afanye msafara, areka apviro baharini, hau apviro hawani, hau apvire msiruni. Haina yadjwandza hundre kodi, hau permis, yadjwandza hundre logement, yahundre nyumba ya logement. Haina mndru ngodjuwo ze haja zahe, mnike haja yahe. Haina mndru ulo pvanu, ne utsi pvanu udjo vumbulwa harumwa e Fatiha yinu, mnike ze haja zahe. Umtole ze tabu ya Rabbal Alamin. Ye malaho wa mana watiniye mwishiliano, wadjwandza wazaye, watsozaya wazaye, wavurana, watole ze nyimani, waishiliane. Walo na wana watsona haja na watiniye fahamu ndjema na akili, wandze wawazaye, wawasaidiye, wadjuwe ze hali zahao. Mwenyezi Mungu urinike za kheri, rasi, reze djamaa, reze fami, wanawashe hatru, wababa hatru, wadzadze hatru, urinike maghfira na rehma, na mariziki mendji halali ya baraka, urisitiri duniani na akhira, urinike ze ndjema, urinike umri mwindji, uridjaaliye rike wandru wa mbepvoni wadjo undjiyo harimwa e Jannatul Firdaus al-A'la, urinike ze baraka nyitukufu za ho mwezi wa Rajabu unu, urinike ne ze baraka za ho mwezi wa Shaaban, uriyehe na mori waswilo mwezi wa Ramadhani, pvatsike udjo hufa, udjo ka mwade. Eni ulo mwade yapvone, pvatsike udjo hufa, udjo ka mwade yapvone, ridje rifunge tumu ya Ramadhani wa nono na kheri. Uriwaswilishe Ramadhani, ridje rifunge tumu ndjema ya kheri, wa nono na furaha na baraka. Urinike maesha mema na subira, udo subiriye, eka rideziwa, eka rirendwa tsi hindru. Djaaliya rido subiriya, ba ye dini yaho inu ngandzao subira na imani, hauka mitrume waoneswa mbi zindji na tabu zindji wasubiriya, ze nabii ne masahaba waoneswa mbi zindji wasubiriya. Mwenyezi Mungu urinike imani na subira, ridje rike harimwa wadjo undjiyo harimwa e Jannatul Firdaus al-A'la. اللهم أدخلنا جنة الفردوس الأعلى. Mwenyezi Mungu urinike ze haja zahatru. Urikusudiye hedji rende rahedji. Urikusudiye umra rende rafanya umra. Urikusudiye za kheri. Haina ndjema rinike ze dunia na akhira. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا في هذا الدعاء ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا من أراد سفرا إلا رزقت له سفره، ولا من أراد حاجة إلا قضيت حاجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا. يا رزاق ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. يا فتاح افتح لنا أبواب الخير. يا كريم أكرمنا ولا تهنا، واغفر لنا ولا تعذبنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. يا من بيده ملكوت كل شيء، اغفر لنا جميع ذنوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم اشفنا من كل مرض واشف مرضانا، اللهم اشفنا من كل مرض واشف مرضانا. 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 اللهم اشفنا من كل مرض واشف مرضانا، ويسر لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير، وارزقنا الخير والبركة والرزق والصحة والعافية، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اقض جميع حوائجنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.